lungset pen Jesu. Thangvahna sangpen kahin pe. Vahchoi tange keima, O ka Pakai. Nei ngailutna cross chunga nahung thi. Van in noma kachenna ding, kasetna jouse Eden chonse nei sil theng tai, van gou lo ding gou chu kahi. Ngailut khut toh nei channa ho hi, kei chan ding alom lou. Alen aneo kingaina Jesu nahi. Nangma melpu a nei sem kachan hi kakipah e Pakai. Na thilsem ho jouse a hoipen chu mihem ahi, aloupi e. Hichu nang dia ngou ahi. Vahchoi tange keima, O ka Pakai. Nei ngailutna cross chunga nahung thi. Van in noma kachenna ding, kasetna jouse Eden chonse nei sil theng tai, van gou lo ding gou chu kahi. Pakai chenna chung khopi nom chu, van mithengte lenna. Kalhun tengle leiset hi ngai talou ding. Gol ngai chengse ho, insung ngai cheng ho, hetman louva khen ding. Chung khopia kichenna Pakai jin, golvah loupi um ding. Golvah la ngaisah uvinte. Vahchoi tange keima, O ka Pakai. Nei ngailutna cross chunga nahung thi. Van in noma kachenna ding, kasetna jouse Eden chonse nei sil theng tai, van gou lo ding gou chu kahi, van gou lo ding gou chu kahi. Kainei. Thilboi abangchan sim in, Pakai thilbol cheng chun kidangsah nate. Na phattheina abangchan sim in, amin sunlang abangchan sim in, Pakai jingna bolpi chengse chu, Pakai thilbol cheng chun kimsah in nate. Houin uva lungthim lungdong ka um em? Na phattheina kigotpi khosuh kisa. Phattheina sim le chun ginchat lel bei ti. Sun nisa phat bangin vah jing nate. Na phattheina abangchan sim in, amin sunlang abangchan sim in, Pakai jingna bolpi chengse chu, Pakai thilbol cheng chun kimsah in nate. Egypt chun kimgenthei iti ham jongle, lungkha hi min phattheina chun hung pe le, phattheina simin vantil in na ngah nai, alam hung keiya la konpi diu ahi. Na phattheina abangchan sim in, amin sunlang abangchan sim in, Pakai jingna bolpi chengse chu, Pakai thilbol cheng chun kimsah in nate. Na phattheina abangchan sim in, amin sunlang abangchan sim in, Pakai jingna bolpi chengse chu, Pakai thilbol cheng chun kimsah in nate. Pathen thangvah in tahen. Pakai phai. Phatchomsen. Pakai phai jal a hitabang program, muthei ja program kihol Pathen be din. Keiman pa hi a taona nung katin kiging jin tau. Kakipah uve Pakai. Nei lungset nau kidang tah, tahsa damna hinkho, nikho le phat pha ho neipeh uva, tunia, vachoi tange keiman ti, cassette ho, thenso dinga, hitabang, tohgon kimgon ka program ho, amun tah phat tah neilhusah tah jeh uvin, kipa thu seiyin namin sangtah kahin thangvah nahi. Ka Pathen ka program sung uva, conductor ahi, chule minister pa ahi, chule chief guest, guest of honor ahi, mipi te ho jouse, kabonchauvin nalhagao chu nei umpi uva, boilou hila ka program te ho hi, dama kachai thei diuvin napanpi ngai in katao nahi. Namin lungsetna chun, phatcheh in, nei umpi uva boilou hila, thusei ding, vatona sa ding, ngai ding mipi te ho jouse jong, nangma lhagao in nei holumpi uva, kaphat ho hi dama kapat uva, la kachai theina diuvin, ijakai nei lungset lam kipa thu seiya, maban hinkho ma ipuipe diu panpi ngai in phatun, Pakai mina katao ahi. Sei, Pu Somang Touthang Apalen, ama phat ipeuve. Kipah umin, Pathen in nikho pha eipeuvin. Sah le langa ngailut changse ho, tunia kin le tong kibol ding te ho in. In kiminpha nauva, loupi tah in chule ngailutna nei tah tah in, ngailut changse ho in mun lhah khompi jiuvin. Hitabanga i ngailu ho chunga kipa Kipa thu kahin sei in, nangho jal in hatchungnung pen Pathen kahin thangvah in e. Chule tunia chief guest in, guest of honor le hi in, chule amani jong loupi tah a, chaga te genthei ten hitabang kipana neokhat kigong a hi, in lhah in ho kavet le katu teni chunga jong kakipana seijou lou kahin phong kit in ahi. Ati dia, Ramgol a kapu, ama jong eingailu ahi in, chule abana chun, tuna speaker a eilahpeh diu, Pathen a maicham a eidinpeh diu, eitaopeh diu, kapu tahtah ahi kit in, kapu Lalboi jong ahi in, aloinu ahi in, achate ho ahi in, Pathen in damna lenpen pen ahin peh kit na, atute hovin kin la dong neo chacha abolna te ho ahi. Aphat nan tamtah te ho jong ahin dalha a, tute ngailutna jal a hitia ahung pan nau hi kavet na le, kapu Lalboi chunga jong, insung mite chunga seijou lou kakipana kahin phong kit e. Kavangpha uvin, chule abana kachanu Chingpi, aloi ho, lasa them ho, angailu changse ho, lasa them tahtah nahung uvin. Laimuna, namel u nang lah uva, eikipa khom uva, hitia hi neinglhahpeh jeh u jong, nachung cheh uva seijou lou, namin cheh uva jong kahin phong lou pon. Kakipana seijou lou kahin phong in, nangho jal in hatchungnung pen Pathen kahin thangvah kit in ahi. Chule sah le lhanga minu mipa te ho nahiuvin, insung mi nahiuvin, tute dol nahiuvin. Tunia kin le dong kibolna a kiminphat nauva ngailutna neitah a, nangho jouse chunga jong seijou lou kakipana kahin phong in, hilai khotol haosapu kapu Letsei, adin ama jong eilungset uvin. Atute hi menthei jong kahin pouvin, chule Pathen lama hat jong kahin pouvin, thusei them jong kahin pouvin, ama nungjui thei tahtah jong hi kahin pouvin, ahivangin lungsetna lenpen pen in eilungset uvin, kin la dong neo chacha ho te ho hi ahung kibol jongle aman jong eisanpeh uvin, eipanpeh uvin. Mi konkhat khu, khosunga kin khat um jongle, alung alhei lou lou le, boi hen ati le boi jeng thei ahi, ama hi tilou ahi in. Ngailutna sangpen pen in eipanpeh uvin. Tunia kin le dong chalhahna le lolhin ho jong hi kapu jal ahi jin, ama chung le ama insung jong seijou lou kakipana kahin phong kit in ahi. Houbung mithengte ho jong panna lah nau alen in, nei ngailut nau alen in. Tu maban jongle hitia hi kihuto diu tu asanga hoi jongle, phajo Pathen in ma thilpha jong hin gong in tin, loupina banban jong um hen ti, na panlahna bana kakipana kahin phong kit in ahi. Sound system neipa Lalneo, chirang namdang te ho a kiman jongle, akisuh dih poi aman, atute ngailutna, asopite ho ngailutna jong ahi in, hitia hi, ajou a chu kana kihoupi ahi in, ngai jong kasah in, athilbol ho hi lhangsunga kavet loupi jong kasah in, ama danga jong min khat na hi in na. Hitabanga ahung kondoh jinga, a sound system loupi tah te ho hi, aman jong chu kana doh peh e, eichoh jou thil jong ahi pon, boipi dinga ngapcha umlou tah jong ahin kavet le, lhangsung choihoina le khosung choiatna a pan alahna ho pha kasah in, hiche Gollhang Lalneo, ama chunga jong seijou lou kakipana kahin phong in, nang jal in hatchungnung pen Pathen kahin thangvah kit in e. Tuhin abana keiho insunga chang khat chang ni hin lut leng. Chingpi hi Pathen in vang aboh in alungset in. Keima palen hinan jong hin, imacha jong hi kabol jou poi, katah jou poi. Phat masa lai hin, kachate hi ana neo lai hin, akium khom thei jin ahile, ihina jong hi thama kiseidoh le. Kum khat kum ni cha lekha hung kisim lou hi a, tu ichate lekha an sim thei phat na hi lamkal langa khu sopi dol ho jong school bol um kinai la hen lang, kiumpi hen lang, school kai u le kiti le. Hiche phat na chu sopite ho jouse, chate jouse kiboipi jou poi. Ahi langa khu lekha ka se, aham mo sa sa va jong hi tari se nan ta kachate khu boarding a kakoi. Adih da kachapa khu ta kha them mo pi na pong kit le. Ham thei kichi lou lai a, town school a khu foundation a boarding a kahe lou na. Lekha kasim sah le, asim class 7 jong kha pass lou kit tapon, kei jong kalung jong. Apa kum khat chang sim lou, chate hoi a thepna kila he ta, kakilung. Akhona lulu, aneo va pen a chu boarding a kan bol, gari tol thei kathol, sum holna thei kahol a ta chu kaboipi le. Khet nu hung ji nei doh kit le na. Achu a kikilem lou ahi. Insung hi kah la hin. Kihettona hi neo neo a lhasam in, thil kibol ho jong hi alolhin na avah jep jing. Aban le hiche kah la hin Pathen lungsetna le Pathen umpina, Pathen miching tupna jal a, kachanu Chingpi, kanaopa cha ahin, kei le ani kan kisim doh hon e, abul lang chu kisei phe da tan tin na. Ani hi anu tobang a hin kikoi kit in na. Chikah la hin, ajo a kan sei kei lamkal lang chu chate kaga boipi a kati kah la chu hitobang bang hoi a um ti le. Pathen apuina le aman Pathen asonna ho jal in kavet nai le. Ani le aga nge an kho kha la an sa ho, an jop ji nei. Akah kah le, la sa ji e ti ho chu kaja ji in. Aban le, hichea hin, kanaote ni, kanao Ngaikim ahin, aloipa Holmang ahin, amani chunga hi sei u le kakipana kahin phong kit in, Pathen in mapui jing hon hen. Aban le agam hi mipha ahin, mi kitah, mi kichih ahin. Phone in bol jiuvin, agang in la asim in Chingpi in asah le ti, katahsan ji lou hen. Ahivanga, Pathen a kingai mi gunchu ahi a chu na, in hetsah jiu ahi. Aphai, aphai, kati. Aban teng le chun, la chu kakhum doh tauve anti kit uvin na. Aban teng le, tua video a camera bol doh ding ti kit u, aphai kati kit ji hen na. Inam tile, mi gu chu, ani le agang na ngai ngai e. Ahivanga hoi hoi a chu, ei chu hi nge ti khat chu umlou a, mo hi thei kit lou hen na. Aban teng le, hitobang kin ibol kit ding tile, na kahung na kit hen na. Hichea hin, kavet le, agam hi kapahcha in, sana dangka leiset na ikholjin nauva hi, chomcha khat ihin sung uva hi, min kihinpi hin ni min na. Pathen la khat hin boldoh ding ho hi ivet nai le, Pathen a kingai hat ho le, mi thoh hat tilou ho hin. Min Bible chang alahdoh ana, hichu la ahin semdoh a ivet nai le, mi gunchu Pathen a kingai hat khat ahi jeh a hitobang ho hi ahin boldoh a, Pathen vahchoi la te ho ahin sohdoh ho hi kavet nai le. Chingpi agam chunga hin, lou lou. Ngaite a kakipana mang lou ding ho hi kamudoh in. Avel vel in jong, kasopinu Ngaikim chunga seijou lou, kakipana vel vel kahin phong in, adei, adih dia agam in hitobang ho. Athucham chu jihdoh hen lang, ala chun sahdoh sah ta jongle, abana, album a, mipite ho jouse vet thei dinga Pathen loupi kiphonna dinga ahin tohdoh te ho hi kavet nai le. Achunga seijou lou kakipana kahin phong kit in, ama jal in hatchungnung pen Pathen kahin thangvah kit e. Aban teng jongle aman jong Pathen in alampi hin konpi kit in tin, hiche sanga hoijo phajo cheh aban bana ahin bol theina dingin Pathen in ma hin pui hen ti hi, kahin seidoh nom kit in ahi. Kanaote ni toh hin kakihou som lele hon in, En ni jong hi, en kon jong hi, kingailut vetsahna in soh khom u te, ti ho hi ka kihou uvin tuni hin. Ngailutna jal a, khosunga pute ho, houbung mithemte ho, nu nao chapang ho nahiuvin, sah le lhanga, ngailutna jal a hung kalson hung lhah jouse. En ineh khom soh kei diu, atui a-el chu thil chom ahin, kipa vetsahna, keiho insung ngailutna jal a, en nelou a nakile theilou diu ahi, ti hi, dong hi kahin seidoh nom in ahi. Hijeh chun, phat te ho hi, mi jong ilhom, mi program jong chu titi sot ding pon tin, anopna thei chan a, iman diu, ikipa khom diu, ineh khom diu, ti hi, keima palen in, kipana jal a, chang khat chang ni kahin seidoh ahin, thusei thiam jong kahipon, mi mina alhinglel, seikhel, ahilou le, mihem lungheilou na ho. Chang khat chang ni seikha um a le, Pakai Pathen min in kingaidam u hite keiman. Kakipana jal a, chang khat chang ni thusim te ho kahin seidoh na ho chu hichan chu tante kakipah e. Tuhin, maicham luidohna, Nu Chongbem Touthang ana len hintin, injo lama chun, insung mite a kona, temna khat chu, tuni kin gon program a hin, VIP mi phabep khat kikou ahi jin. Chulanga hin touna kisemin, ahung tou lou lai, ahung a um a le, lungset tah in chulanga hin insung miten nan kou ve, na tou nung uva hin ta chu, hetsahna kanei hintin, tun Nu Chongbem in maicham luidohna ahin nei chai chai le, tuni hiche program bana chun, kahilchet nom khat umin, Chief Guest hi insung boina khohtah khat um tah jeh chun ahung tapon. Hiche phat jou teng le hin ama phat chu hiding ahin, hiche hi tunia Minister pa, Reverend pa in, ama kin toh goma chu, ribbon cutting jong chu aman ahin kop ding tai ti jong chu kima hetsah u hintin, tuin Nu Chongbem phat nape uve. Hichan eihin hung hung va amasapen in Pa Pathen kathangvah e. Hichan hung dinga jong kana ngaito kha lou. Ani le agang jal in, thilti hichan ahung lhun. Ahung lhunna maicham ahin, mabana dinga maicham ahin. Keima ana len hin in, hiche maicham hi kahin len. Kakipah e. Tuni hitabang nikho pha, nikho hoitah eimusah uva, lennau, vannoi boina tampi man lang hijongle, ikomuna, kipa thu ho, Pakai maicham hung bel khoma, i um theina ho hi kangaito le, Pathen in eilungset nau kidang tah muchen ahi jeh hin amasa penpen in Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe ahi. Tunia hung ho hi khosung mi jong, kei hi khosung mi lou tabang khat in kaum tan ahile, koi jong koi ham jong chu kahethem pon. Khosung mi hina khat na jong chu hung ding kahin, chukit le Gandhi pastor pa boina jeh a jong chu, tahsa damlona nei jeh a jong chu keima lai muna hi chan lou kanei kha ahin. Hitabang chan lou ichan a program committee ho, adeh deh a tute chunga jong kipa thu kaseiyin, tute ho Pathen phattheina boh jing tauhen lang. Tuni hi phat achesa ho kagel a le, kipana khat, kataona khat Pathen in eisuhbulhit peh tai ti khat kamuchen in ahile Pa Pathen thangvahna kape kit in ahi. Khosung hung kitundoh a pat na hi 1997 a chu hiche khosung kitundoh ahi. Hiche a kona chu khopi maicham a jong hi atamjon kajao thei pon. 2001 a pat na hi khosung a hi umlou tabang kahi. Khatvei vei jan khat khat toh kahung geh chu kei dinga sotpen chu hung hi ji hitan. Hijongle kaumna muna khosung a dinga kana thumna le kataona kapa toh, lunggel ngaitona ana kinei ho chu kavetna le hin, tuni chan geiya hi kathumna le kataona chu hailou a, tanglou a katao jingna chu khosung a hin chanu pha chapa pha kisepna hihen lang, minu pha minu lolhing tah kisepna hihen lang, mipa pha mipa lolhing tah kisepna khosung hihen lang, chate ho jong chihna le thepna tampipi hin nei a service hen lang, Pathen lama hijongle mi ho vetjui thei le mi ho mu dinga thilpha boldoh, khosung houbung sung hijing hen tia chu tuni chan geiya kitao hi. Lam chom chom a in Pathen phattheibohna ichang tauvin. Vahchoi la hi tuni hi kahet khel lou a le akhatna hiding in katahsan in na. Khosunga cheng mong mong, khosung mi mong mong, visual album hin boldoh hi tuni akhatna hi. Abana jong Pathen in lam chom chom a, doctor jong in piuvin tin, tia chu Pathen phattheibohna hi tang lou hi la nu le pa te ho. Kho khat akisem doh le, amopo ho na ngaichat chu, khosunga mipha, mihoi, miching, mithem, mihat, milal, kisep ding chu kingaicha hin. Tunin jong, mi dingin ima chu hipon tin hijongle, hiche khosunga dinga hi. Hitabanga, vannoi in amu thei katau hite. Ajeh chu tulai hi digital khang ahin, mobile khang ahin, hiche a kona hi vannoi in ihet na diu khat chu hung hidoh anile. Tuni nikho hitabang nga Pathen geldoh jinga, Pathen vahchoi la hin sa jing, nga Chingpi, tunu Chingpi chunga jong kipa thu kasei in. Lasa hi mi atam tan, mi jouse hi lasa thei dan a mi, kei bou hi kahi, lasa thei lou hi. Ka pastor kapuna tu le tua kamna Central Church Kanan veng a hon. Pate kei khom nilhah le hin. Labung hi kakilhah le nilhah khat chu kei in phat a. Kadin doh le kalungmang jal. Amasa teni a chu kaloinu hi kakihai jal jiji a, ama toh kasah khom jiji lhon in. Nilhah khat chu guitar jong sitar. Kachang sia houbung la kaphoh a kasah chu, hoilai kasah, ipi thu kasah ham jong kahe tem pon. Chuchu ani na hin, akhatna chu Serampore College a kana um lai jong chun, North East ho hi kanu le hin, la hi mi jouse asah thei dan a gel ve ngaito ve. Hijeh chun, kaloi hon nang vahchoi la sa ding nahi ati ve. Mi tampi kikhopna chu kading lon la sa ding chu kakigel, kakigel a. Chapang ho la khat kahin gel doh in. Great change since I was born, ti te ho kasa hi. Tuni hin, vahchoi la a. Hi mi tamtah hi thu hi tam sei a le hin, isei khel um nom in. Mi jong akisung lunghang thei. Vahchoi la hi koimacha, hiche vahchoi la kasah jeh, hiche nu alunghang in, hiche pa in alunghang in, ahilou haosa upa ho alunghang in, ei gam ve ti jong um khalou lai hin na. Hiche hi Pathen vahchoi la isah u hi, tanglou hi la, akisa jom jing ding chu ahi ti chu seidoh u hihen lang. Phat chomcha bou kahin lah ding ahin, tukum kum 2023 a dinga, kahur salon na ti ding hitan, tuni hi kei dinga sapin nikho chu ahi nalai e. Ka umnau khu ice noiya kim bang bang jingin. Sun a jan a dap kithoh thoh nalai hin lang kahung lhun le dap kan, sa kahin sei. Ahi ti chu jongle, chomcha, Pakai Pathen mina ilhan doh ding thinso ding pa chu keima kin hung hin tin. Joa conductor pan sei ma bangin, insung mite ho, tuna program hung ho le, hung kikhom mipite hon. Tuna hi ipi dia chief guest hung lou ham ti hi, nopmo nasah lou diu ahi. Tujingkah jing a chu aman phone in bol a, boina anei tah jeh a chu. Keima tunia hi kahung thei lou ding ahitan, insung mite koma in aseipeh in. A cassette chu release chu hin thinso la, release chu hin boldoh la, nikho khat tile keima ache tange, na, ati in. Hiche nikho chu nanga mai diu ahi. Chuchu thumakai tabang seidoh hen lang. Pathen vahchoi la hi mun chom chom a, ahilou le khang ijat ham khat na hi hung kisa tan. Khang masa lai ho jong chun, Potdoh bu Exodus bung 15, chang 1 toh, chang 20 toh, 21 khu ivet na le hin, Israel miten jong vahchoi la ana sah pan u hite. Hiche chu ipi a vahchoi la asah u ham itile, Twikhanglen San apal galkai jeh uva chu, Pathen in mihemte ho thilbol theina apal galkai jou hitalou, athi den dinga um tasa ho chu, Twisan lenpi chu apal galkai jeh uva chu, Pathen thilbol theina chu amu uvin ahile, Pathen chu thangvah lou thei ahipon, vahchoi lou thei ahipoi tia chu Israel mite hon vahchoi la ana sa uve. Abana hung chal chal le vahchoi la jong kisa jingin, Pu Leng David jong chu vahchoi la sa thim tah chu ahi, ahijongle lang chu chu sei tam tapou tin. Kitepna thah khang hi hung lut na le hin, kitepna thah khang a vahchoi la akimu masapen a dinga keima study kabolna kamudoh chu, Pakai Jesu hung penna, pa na vantil ten la sah pa chu na. Chungnung pen a Pathen loupi hen. Chule lei chunga lunglhaina mi ho lah a chan leng hen tia vahchoi la asah u chu. Pakai Jesu chu mihem, 100% mihem ahin, 100% chu Pathen hijongle, asemsa vantil te chun leiset a hung pen nikho chun, vannoi leiset a chun, hiche khang a chu ivet na le hin, Israel mite chu insung khat a numei ham, chapa ham, chanu ham apen nikho teng le hin, band party ho kikou uva, insunga mi khat kapun be tauve, Pathen loupina kachan tauve tia chu band party ho kou uva, lasa them tah tah kou uva, la asah sah jiu ahi. Pakai Jesu pen nikho vang chun band party jong le anei pon, koimacha anei pon, vahchoi la sa ding jong anei pon. Hiche jeh a Pathen in vantil te chu ama pen kipapina jal a chu vantil te vahchoi la asah sah u ahi ti chu Kitepna Thah khang a kona imu u ahi. Chukit jongle Sam 148, chang 11 na pat 13 chu ivet na le, vahchoi la hi koi a sah ding ham ti hi muchen in aume. Tuni hin nungah in vahchoi la sah le akilom e itiuvin. Gollhang in vahchoi la sah le akilom e itiuvin. Akilom chu akilom e lai. Ahivang chu atahbeh pa chu ahipon. Nungah le le vahchoi la sa ding akinganse pon. Gollhang le le vahchoi la sa ding akinganse poi. Hiche hin leng le lal te ho jong chu aleng alal tounau a nomtah tou a hita chu mo um thim dinga chu Pathen in atun ahipon. Leng le lal te jong vahchoi la sah diu. Milen milal te ho, leng chapa te jong vahchoi la sah diu. Vaihom ho jong vahchoi la sah ding. Minu mipa jong vahchoi la sah ding, chapang naosen jong vahchoi la sah ding ahi ti hi Sam 148 na kona chu imu chen u chu ahi. Tunia hi Pathen in o lam chom chom ipi nau le, hijongle vahchoi la sa ding mong mong chu koimacha khantum aumpoi, hoichai sah thei u ahi. Ahinla hiche Pathen in o ngaina ti ho hi iboncha kei vahchoi la kisa them ta henlang le tuni nikho a jong hitobang program um kit lou ding. Hiche ho dinga hi Pathen in atum tum a, khat pa thusei themna pia, khat nu thusei themna pia, khat pa vahchoi la sah themna pia, khat pa vahchoi la thusei themna pia, vahchoi la sah themna mi chom chom tia peh banga chu tunia jong hi chanu hi athem mong mong tai tia chu hung kisodoh jong hi behseh pon tin, Pathen vahchoi la hi angai hon. Lhagao a lungngoina neisa te hon hiche vahchoi la sah uva kona hi haldohna le kipana, alungthima kipana nei thei dinga chu vahchoi la chu ahin bol u ahi ding chu tahsan ahin. Tunia hi, achaina langin leiset a thil kibol ho jouse hi leiset a idalhah diu ngansi thil hi ahi. Ahinla vahchoi la kisah kiti pa hi leiset a Christian Pathen chaten ibol u, vangam a jong ibol jom jing diu chu vahchoi la sah bou ahi. Vangam teng le chun koimachan Pathen thu sei tapon tin, revival crusade bol tapon tin, tilkhouna jong nei tapon tin, taona jong chu mang tapon tin. Ahinla vangam nikho chan geiya, tua leiset a ibol lah uva, vangam chan geiya ibol jom diu pa chu vahchoi la sah ahi. Hiche nikho teng le chun, seraphim vantil ho hin, cherubim ho hin, nang le kei iboncha Pathen vahchoi la chu isah jom jing diu ahi. Tunia vahchoi la isah u hi leiset a kichai ding ahipon, vangam chan geiya isah diu ahi. Hiche hi aman aman tam ahi ti chu iseidoh u hihen lang. Vahchoi tange keiman ti hi, cassette min chu amin vo ahin, hiche hin, koi ham eihon ivahchoi diu chu ti hi igeldoh kit diu ngai. Tulai mi tamtah in o ngaina neiyin, la sah themna neiyin, ahinla thingphung vahchoi loi aumin, chunga leng vachate ho vahchoi loi aumin, nisa lhatha asi ho vahchoi loi aumin, adongmanu vahchoi loi aumin, aneipu vahchoi loi aumin, aneipi vahchoi loi aumin. Hiche ho vang chu hilou ding. Tunia hi ichanu, punu, Veineiching nangman nageldoh ding chu, tui nao khat na hin, tui kha le tui lhum apot ngei poi, apot thei poi ti jong hi nahet ding ngai. Tunia hi Pathen vahchoi la nasah hin, navahchoi la sah pa hi, akha kiti pa chu Pathen loupina lou ding, ahilouleh leiset mihem kivahchoina la ho hi, nakam sunga kona napotsah da le Pathen achunga hung lunglhai intin, tunia sanga hi, loupi jo le hoi jo le pha jo ahi Pathen in manchah ding ahi ti chu chomcha a, lhandohna le Pathen henga taona maicham ho lhandoh masang u le cassette ho thilsoh masang u sei u hihen lang. Cassette chu langa chai uvin lang. Gospel Visual Album, Vahchoi Tange Keiman, Veineiching Chingpi Touthang. Hiche Pathen vahchoi la hi, tuni tarik 8, alha 4, kum 2023. Tuni dan phat tah hi Pakai lhacha, Reverend Tonglal Haokip, Pastor, Kuki Baptist Convention, keima in. Hiche la visual album hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, thenso le lhandoh ahitai tia, kaphon lha ahi toh lhonin, hiche vahchoi la ngai ho jouse, Pathen in alungthim a houlimpi hen lang, Pathen phatthei chang jing hen, ti chu ilhandoh toh lhon a iseidoh nom u ahin, maicham ho jouse, Pathen in taona khat nei katapau. Kahinnau le kadamtheinau, phatthei chamkim hung konna chun Pathen. Tuni hin vannoi mihem tamtah hi, pao theilou, mitcho, kalbai, tibukim lou tampi um jongle, nachate, adeh a katunu, Veineiching, Pakai. Tahsa bukim kei a nahin pensah toh lhonin, mihem in, pao theina, vahchoi seidoh theina nei cheh hen lang, vahchoina sah theina nei cheh jongle, lam chom beh a phattheina boh a, chapang cha hina lai jongle Pakai. Nangma vahchoi dinga thanopna nei a, athanop toh lhon a, ani le agang, anute ho, apute ho, apute ho, kithoh khom khom a Pakai. Hitabang vannoi mite hon ajah thei dinga vahchoi dan sahdoh thei jin, ama jal in ahin sempa nangma nahi jin, namin sangtah in kahin thangvah ahi. O Pakai Pathen, tuni hin hiche asah ho, akhum ho hi, nangma min in kahin lhandoh tauvin, hiche angai ho jouse a dinga hi, lungthim kipah lou te dinga lungthim kipahna ahi a, helna nei thei lou ho dinga helna ahi a, nangma thangvah dinga lom a, nangma thangvah thei lou te hon, nangma thangvahna anei uva, hitia chu mihem tampi gamsunga hi, nangma vahchoi la hung pon pon a, tuina pi banga chu nangman neihin sohpeh diu kahin taopeh u ahi. O Pakai Pathen, tuni nikho hin, hiche cassette ahin semdohna chunga, anu len ahin, apa len ahin, akipana lhon jal in jong, Pakai maicham ahin luidoh uvin, hiche maicham hi lungset tah in gimnamtui in sang in lang, chanu, tunu, Veineiching a dinga phatthei channa ahi a, lei le kam o anei lai sung sese a Pakai, kapu Leng David in, vahchoi un Pakai, lim le mel kanei lai sen keiman Pakai vahchoi la sang e, tia akitepna ho banga chu, tuni nikho jong hi, ama jong, na vahchoi la sa jing dingin, nangman phatthei boh ding kahin taopeh u ahi. Maicham te ho gimnamtui in sang in lang, ama jong lungset tah in phatthei boh jom ding kahin ngaicha in, tuni nikho a kabol katoh ho hi, nangma loupi phondohna ahi a, nikho khat teng le, mi tamtah hin hiche a kona hi, kipa thu ahin sei theinau, lampi phapenpen a hung pansah ding ngaicha in, thangvah pumpum in ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Kakipah e, keima phat chan che. Tuin phat abana chal kit tau hitin, houlimna akiti in, chua hin Pu Holnang Mate, producer cum sponsor, ama phat hung hi ding ahin, ama phat hung kichai teng le special number Nu Lamnunnem Mate, Inwai artist ama lasa ding a hung kigong kei tin, tun Pu Holnang phat ipe uve. Amasapen pen in, hitobang phat pha eipeu Pa Pathen ahin, Pathen loupina sangpen kahin pe masapen ahi. Chuteng le, kei phatna hin, phat ni kahin lo nom in, kipa thilpeh jong kahin nei nom in, houlimna jong kahin nei nom in, kipa thilpeh kanei masang hin, houlimna kahin nei nom in, amasapen pen in, chief guest ahin, guest of honour ahin, functional president ahin, Christian le VIP ho ahin, gamvih langa ho ahin, akho kho a kiminphah jouse, amin cheh kithong jou te hijongle, nahon kahin tepna bang uva, kipah thanom tah a nahin lhatpi uva, ijakai jouse hi kihon gong jongleng, nahon hung pan lou uva le, lolhing lou ding ahi jeh a chu, tuni nikho a nangho jouse nei hung lhatpi uva, ka kinte ho, Jenghoi le Sohilhitna nei hung panpi thei jal uvin, nachung cheh uva kipa thu seijou lou kahin sei masapen ahi. Kipa thu kiti le sei ding atam, atam atam ahin. Ahinla, kasei thei jong akihi poi. Phat jong chu hin sot lou leng, thusei thei kilou jeh chun kasei ding ho jouse kahin khei pang mai thei hin. Hijeh chun chomlam lam hin sei tang kate. Akhatna hin, Chingpi hi anjo a pat in asei banga chu, kei le ani koma hi aneo a pat na hi, abonga toi thei a pat na hi, keinin kahin kisin kiti le, kisei val lou ding ahin, keini jong chun nao hi kahin nei vah hon poi le. Hiti chun class 6, 5 ham 6 ham chan gei chu keini kom hin aumin. Aneo a pat chun apa te jong hepa ati, kei jong chu hepa ati. Tuni chan gei a hi mi koma hesel chun hegang atin na in, ikou teng lou chun hepa ati. Tuni chan gei hepa ati hi ale he ti poi, ka ngailu in, ka khohsah in, khosung danga la ahin sa in, lasah langa aneo a pat chun hung thanom in ahile, hichung chun a chun, gambih dung, hoilai lang ama chun, lasah in min akou jin, chuteng le, kum khat chu iti, akum jong chu kahe tapon, dongsun tam, pasung tam khat a kitepna a ahung pangin, khosung min in a kachin ahile, khosung min a, houbung min jong a kachin ahile, second ahin la in. Second ahin la ni a pat chun kalungthim a hin lunggel chu kahin nei in. Ahinla, lunggel vang chun akichelha thei poi. Hitobang sodoh ding ahin, akipan tel hung hi ding jeh chun, la angai, mi lungsung tongkha thei ding la hi akideisah in. La hi hoilai kila ding tam ti hi kalung agim lheh jengin. Ahile, inla la sa thei la kihipon, la sem them la kihipon, ipi la kibol thei pon tin, tua het thei, amin jong chu phah tapong katin. La sem them ho hi, mi thum tobang hi, kakihoupi in ahile, asem ding chun kakihou lhauvin. Sum jong kapichai in. Ahinla, kalunggel bang ahi thei tapon. Kala a khat le ni koma chu loi le pai koma chu la kadei e, hiti khati kati le. Hin hol nange ati jiuvin ahinla, ahivang chun akimu thei pon. Achai jin a chun kibol doh doh lou tan ti hin kagel in. Kakigel gel a le. Mi banga lasa aneo pat a hung thanom a. Ahilou le, khosung level a, gambih tua ana kium lai a, kitepna a second ahin la chu ho chu amin neo khat beh ti dang. Ahilou le, kanungah lai in Pathen vahchoi la album kasem kha e ti a, anungah lai a thil khat beh abol doh lou chu kagel le, kaponna lheh jengin. Achai chai ni chun kahung kigel gel in le, la sem ding chun kahung kigel lha tan. Ahitah a la sa lou pa, la sem lou pa chu. La kahin sem, kahin sem in. Tua hi la akhum hi gup ahin. Gup la hi khat bouseh hi mi chom in asem hin. Nga hi kei sem ahin. Angai lou chu, khat le ni jong ja jong um tauvin natin. Ken kana gel chu ahile, hiche Vahchoi tange keiman ti hi kisem intin sum tamtah kimun te ti kagel ahipoi. Tuna ken kadei pen chu, hiche kisem hen lang hitin tuni nikho ibol doh u hi. Ibol doh jou teng ule, chingpi dinga jong, kanungah laiya tah amin putna khat ti dan. Ahilouleh ken jong Vahchoi la kasem a, hitobang thilgon kan bol ho jouse hi kei a dinga jong, lhagao hinkho a dinga jong kipui jong na ahile tia chu, lunggel nei puma chu kan hung kipat doh ahin. Pathen jal in ti jing leng. Akithenso jou, akithenso nailou vang chun kasemdoh jou a la ho kangai jin. Mihem akihi in, kalah le chun, thilse in, ina gel kom jong ana um jin. Hitobang kagel ji teng le, kan geldoh ji teng le, kalungthim a khat chun ipi asei em tile, Pathen Vahchoi la sem khat nei uve, hitin lunggel hen ti khat kahung kiphoh in ahile. Hitia kahung kiphoh thei nia pat chun Vahchoi la kasem hi ato mong mong in, lei kei a ding ato mong mong e ti hi kakigel doh in. Hijeh chun hitobang lunggel kan ngaito ho le kalolhin, tuni kalolhin nikho, pahcha banga apahdoh bang hin, kalunggel jouse kakinepna ho khel lang hin Pathen in thil eigonpeh e ti kahet in, hijeh chun, hitobang lunggel eipe le phat pha pha ho eipe a, la khat le ni eisemdoh sah pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe ahi. Chuteng le hitobang program hin neina ding hin, kalah a lunggel a eikithopi jong umin, chele vale a eikithopi jong umin, thil neocha cha a eikithopi, amin cheh phai jou hijongleng, eikithopi tamtah umin. Hiche ho jouse a eipanpi ho jouse jong, amaho chung cheh a jong kipa thu kahin seiyin. Hiche chung a chun, hiche la sponsor kiti le, la khat kumna le video kapna ding ahin. Sponsor ding hin, tahsan dom ti ham, alangam sum dom ti ham, khat ho mi gup hi kan kihol in le, amahon jong ngailutna jal in eipanpi uvin. Amaho jouse chung cheh a jong amin cheh hin phon jou na, jou na kipa thilpeh kahin pe ding ahin. Amaho jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Saupi, sau tah sei talouvin, phat hung son tin kipa thilpeh langa hung lut pei jing tang katin. Kipa thilpeh hin amasapen pen in chief guest pa ahin, guest of honour ahin, functional president pa, Chingpi le ani hung dingdoh intin, Chingpi in kahin peh diu hi memento ahin, hiche memento chu hin simdoh intin, ken kasim thei lou ding ahin. Aman hin simdoh intin, aban ban in hin pe uvin katin. Aban jou teng le, la sponsor eibolpeh ho jong kipa thilpeh kan nei nom in, aban teng le, tuni nikho a lasa eipanpi ho, Thangkhanlen ahin, Rebecca ahin, Lamnunnem, amaho jong kipa thilpeh neocha cha kan nei nom in. Tuni a lasa ho kipa thilpeh kan pe ho, kan pe ho koma kasei nom chu, neilou tah lah a kihi in, tamtah tah kape nom uvin. Ahinla, Chingpi in, ngamsum jal a kan kikou ahi atin, ahivangin nommo kasah in, chan na chadon ni mai mai a kan gonpeh u ahin. Tamtah chu ahipon, hijongle, jou teng le kipah tah in nei sanpeh diu ahi ti jong chu kan sei hin tin, amasapen pen in, chief guest pu hung lou, ti lou. Pu Tonglal in chief guest a ding chun hung sanpeh in tin, guest honor, ahin functional president, amaho jouse chu hung dingdoh uvin tin, thingpi le anin, hichu hung pen talou tang inte. Memento simlhahna hi. Kuki VGR album, Lhochoi Tange Keiman, kipa thilpeh, Pu Tonglun Haokip, lecturer, Nungah Chingpi Touthang in asah, Lhochoi Tange Keiman, Thadou Kuki Gospel Visual Album, Phinsona kin a, Chief Guest a ngailutna neitah a kon nei hung lahpeh u kipa vetsahna in, hiche minpheng hi mangmo a dingin kei le ka insung miten kahin peuve. Chung Pathen in nang le na insung mite phattheina bulhingset in naphungboh jing tauhen. Adang ho hi hin simdoh ta jing tavinge. Pastor pa hi kanei in. Pastor pa jong, kipa thilpeh kanei nom u hin, ama jong hung dingdoh intin, che kipa kanei sanpeh le kipa minte. Sponsor la hin, hin simdoh kate khatvei. Nungah Thethem ahin, Nungah Chinnunthem ahin, Pu Sulun ahin, Pu Paomang ahin, Pu Sugin ahin, Pu Sumang ahin, Nungah Thethem hi hung am? Boilen, ani hung lou le nang hung lang. Chi hung sanpeh uvo. Nungah Chinnunthem hi api pi tau tana. Chinnunthem hi api pi tau ta. He, nu lai na mo mo. Mo, hung ding don na. Natunu, natunu. Pame. Abana, Pu Sulun. Pu Sulun te insung mite. Abana, Pu Sumang. Abana, Pu Sugin. Aban ban in hung ding doh jing kong vo. Sugin ka la. Ayang dan. Sisi anamang. Pu Paomang ahi, Pu Paomang ahi keinin kaipeh tan katin. Abanin, lasa ho. Tuni artist a kikou ho. Rebecca ahin, Gollhang Thangkhanlen na. Ahin, Nu Lamneng, Lamlang. Nachadon ding nameimei uva kahin pe uve. Chuteng le VIP ho hi thilpeh dang kanei jou pouvin. Kipa vetsahna in cassette khat present kahin bol nom uvin. Chu nan hop ding, hin hoppi jing in lang, kasei nom chu tamtah umin, hin sei sao behseh jong leng, kachom lou ding ahi jeh chun, hiche keima phatna hin, hichan chung hin tin, mi mina seikhel seival ma le kingaidam utin. Isei kha u jouse Pathen in ibonchauva ding phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Ana chal kit u hitin, tun special number Nu Lamlungnem Mate invited artist ama in, Pathen vahchoi la khat in sahpeh diu ahin, ama phat hung kichai chai le, houlimna nungah Chingpi Touthang ama ana kigong dingin kahin hetsah ahi. Kakipah in, amasapen in, chulai muna vahchoi la sa thei a ka um jin Pathen kathangvah in, chule insung mite ho Chingpi ahin, ani le gang hi, chule anu le pa, houbung mite ho nabonchauvin, laiya vahchoi la sa thei a nei koi uva, chule phat pha kamu jeh in nangho jal in Pathen kathangvah in. Vahchoi la kasah masangin, koi hijongle, Chingpi hi pun ve, kaga ve peh nom in na. Ve peh pei pei nge. Koi hijongle, ngailutna neitah a kahin ve peh ding ahin na. Pathen vahchoi la, Jesu neite hinkho nompen e tin sa nge. Vannoi a hausatna ijat um jongle, vannoi a minthanna ijat in tam jongle, Jesu neilou te dia hausatna bukim lou, Jesu pang lou van khamna panna ve. Jesu neite hinkho anom pen e, Jesu neite hinkho anom pen e, Jesu neite ho ahausa pen uve, Jesu neite ho hinkho anom pen e. Nei le gou bulhingset in kinei hen lang, in hoi penpen sunga kicheng jeng jongle, lhagao vangbohna chang lou te a dingin, kipana dihtah vang aum ngei ngei poi. Jesu neite hinkho anom pen e, Jesu neite hinkho anom pen e, Jesu neite ho ahausa pen uve, Jesu Kakipah e, loupina Pakai chang tahen. Houlimna nungah Chingpi Touthang a konin ana ngai tin ama kichai chai le, guest of phat kitia chu number 2 na guest of honor Evangelist Pu Hemlun Haokip, Chairman KNT, ama ana kiging pai dingin temna kanei e. Hello. Amasapen pen in, tuni nikho a Pathen in hichan chan a eipui a damna eipeh a, Pathen thangvahna kahin pe in, chule tuni nikho a sah le lhang a um hung kalsong a sopi u le nao te nahiuvin, chule loi le pai ho nahiuvin, chule school mun a kona ka colleague chankhompi ho nahiuvin, nabonchauvin tuni nikho a hiche lai kin a neihung lhahpeh jiuvin, nachung cheh uva seijou lou kipa thu kahin phongin, chujongle tuni nikho a lai Pastor pa ahin, chule guest a kikou chengse ahin, chujongle VIP ho nahiuvin. Kinte ho lolhin theisah dinga naphat mantam tah nahin dalhah uva, chulai a neihung lhahpeh jiuvin, naphat mantam tah nahin dalhah uva, hitobanga neihung kipapi hu jiuvin jong nachung uva seijou lou kipa thu kahin phongin. Tuni hi sei ding hi kipa thu ngan, kipa thu ngan ahin, kei masanga kapalen ahin, kagang ahin, amani jong chun kipa thu tampi aseiyin, ahivangin amani bu neh chu kei bu neh ahipon na. Hijeh a chu amaho sei chu amaho sei ahin, kipa thu chu keima side langa kona jong chu kasei nom ahin, ahivangin thu hi, thusei theilou kahi jeh in, kalung a hin tampi kagel jin ahivangin kahung dingdoh ji tengle hin kalung hi amang jin, janlhah jong chu mu theilou leuva kakigel ahin, kapi kom a hin ipi mong mong kasei ding ham, dingdoh leng hin mi masanga hi katin ahile, ama jong hin chubanga nalungdon ahile lekha ijih doh a nangin navat na nasei tah ding ham atin. Thusei hi atheng thenga sei dingin kapum bol thei poi, lasah hi kathem e katina ahipoi na, lasah hi kathanopna ahi toh kilhonin, kasah le chun kasa thei komin kho kasah poi. Thusei hi mi masanga kadindoh a houlim kiti ho hi kabol jong kabol kha poi. Tuni hi kadindoh a thu kaseina hi kasei khel lou ahile amasapen jong hiding katahsan in. Chule hitia kadindoh thei a, chule kipa thu nang ipi la kasei thei hi, Pathen in eilungset in, Pathen in phatthei eiboh in, chule ka insung mite jong Pathen houlimpina achan ahi tin kala in, amaho jeh a jong tuni nikho a hitobang program te ho hung kigongdoh a, chule ka insung mite go kihu louvin, hiche kin hung kigonna pat na hin, khosung mi ho ahin, chule department department a lamkai ho ahin, women ahin, youth na ahin, chule men a ahin, kei hi khosunga ka um lou vangin, amaho hin eikhohsah uvin. Seitoh ding hi henlang, ipi hijongle ijakai jouse hi kei ka um lou vangin amaho hin ana kikhom ji uvin, kei chu ka um thei talou jeh chun, kakihou chu kakihou ji nauvin ahinla, amahon atamjo a eiboipi u ahin, hijeh hin amaho jouse chunga jong kakipana kaphongin, chule album hi ahung kibol masanga pat na hin kagang ahin, chule tuni nikho a hin kapu Ngamneo jong chu um le ama chunga jong kipa thu kasei nom ahin, ahin tunin aboina um tah jeh in ahung kalsong thei tapoi. Ama hin aloinu kapi Ngangai jong ahin, amani toh, amani jong hin pan nasatah a eilahpeh lhonin kakigot masang uva pat hin amani jong hin kagangtoh ahin, chule shooting henlang, ipi henlang, ijakai hijongle ahin gongdoh hi amani ahi jengin, chujongle kakipapi e ti jeng leng, ajeh chu kathanopna khat na amani support, ei support lhon jeh in jong kakipah in, chule kalunga kagel gel kan sei ding ka. Chule, tuni nikho a hin kagel sangin mi vang alhom kasah in, ajeh chu ipi ham tile, tulai hi Good Friday toh ahi jong kilhonin, mi atam lou ding chu hetsa ahin. Kei vang chun ka inkote koma hi, ahithei ding ahile Good Friday toh hin kitosah poute kati ahin, amaho hin Kin hi sohna pat a hung kigong ahi tah jeh a hi kin loi a hi chai ding hi amun agun ahi in. Ahijongle khoh deh poi, ama vang chu mi dei bangin hung kalsong jou hih jongle, ahung kalsong ho kham kham nei hung lhahpeh jeh in jong avel vel in ka kipana thu kahin phong kit in, chule ka gang, a main point a hin, ka gang chunga jong hin, ka kipah mong mong in, ei ngailutna bana hin, ei ngailut bena hi ka mu cheh na hile, ka kipana asang mong mong in, alangkhat a ka gel le, kei jong vangpha ka kisa in, ka gang jong vangpha kisa ding ka tahsan in ipi jeh ham tile, ka hinkhoa hin, kei a dinga hiche album ka bol jong hi first time ahi toh kilhon in, ama la sem ka sah masat pen, chule aman jong ala sem kin ka sah masat pen ahi jeh in, kei jong vangpha ka kisa in, ka gang jong vangpha kisa ding ka tahsan in, Pathen in ei lungset uvin tin, mabana jong hiche sanga hoijo le phajo gondohna ahi theina dingin, tunia hung kalsong ho jouse koma ka taona nom pen chu hile, lungset tah in taona nei geldoh jing uvin lang, kei jong Pathen henga kilhang jing in katin, chuteng le, tuni nikho a hin ka gang hi thilpeh ding tile lentah a peh thei ahi in, ahinla ka bol jou pon, ahin ka bol kham kham, memento khat ka sempeh in, ima vang ahi pon, ahinla hiche hi ka gang in ngailutna neitah in hung lahpeh diuvin, Pakai min in ka temin, hi tunia ka phatna dinga hiche memento hi kahin peh le, kei a dinga ka phatna chan chu hi ding. Ka peh masangin simlhahna hin nei inge. Nelchihna Jem, visual album, Vahchoi Tange Keiman, Pu Holmang Ngote, ka gang jong ahin, ka pa jong ahi. Aman ahin sei hin. Hiche Vahchoi Tange Keiman ti visual album semdohna dinga, ngailutna neitah a, tha le jung senga, lhagao mangsa ho pohnatna jal a, la nei sempeh kipa vetsahnan, ngailut thilpeh mang jem hi kahin pe e. Pathen in phattheina boh jeng hen, chihna le vaihom themna nahin pe jeng tahen. Keima Veineiching Touthang. Ka kipah e, hichan chu hitan te keima. Roma bang uvin, tua hi Evangelist Pu Hemlun Haokip, Chairman KNT, ama phat hung hi ding ahin, ama hi guest of honour ahin, ama phat akichai chai le Functional President Pu Letsei Haokip Chingmavjang aman phat in kilah pei ding ahi. Functional President Pu Letsei Haokip Chingmavjang aman phat in kilah pei ding ahi. Pakai aphai. Phat jousen. Kipa um lheh jengin. Pakai phatna jal a tuni kiti nikho phat pha eipeu, eimusah u hin. Avel avel in Pathen ithangvah u ahi. Psalm 118:24 chun, hiche Pakai sem nikho hi, hiche nikho kipah u hite, ti tuni Pakai in eiho dinga eisempeh nikho kipah u hite. Vahchoi Tange Keiman. Thadou Kuki Visual Album. Nungah Veineiching, Eli Chingpi Touthang aman asah. Tunia thenso thei a, Pathen lhasapu mangcha a, thandoh thei a, im jiuvin ama jal in Pa Pathen ithangvah u ahi. Psalm 126 a chun, ipi asei em tile, Leng David in, keiman kahin laise ka Pakai vahchoi la sang, lim le mel kanei laise Pakai vahchoi la sang kate, ati ahi na. Inam u hi kaven ahile, mi vangpha nam ihiuve. Tunin jong chulai muna inampi uva gospel artist tia ihet ho, mipin ahetna YouTube ma ajing ajana ingai ho um thei jongle, apehpehna amuna area a nungah gollhang ho kou khom uva, chulai a Thangkhanlen hin, Rebecca hin, Lamnunnem hin, chule Chingpi jong ahin. Hiche mite chanlou, Kukite ichanna lou, pi pen Pathen eipeh ahi. La hi Pathen houna, Pathen vahchoina, Pathen thangvahna chu ahi. Thu jong la hin, la jong thu ahi. Kei hi lasa themlou, la ngailu khat chu kahi. Hichun tunia, chulai a tunu, katunu Chingpi in, ngailutna pu hina a, eimin phat le, kathanom lheh. Anikho a pat a chu, kakigot le, thu phalou hela. Ahin, api jong chu, thanom mama jengin. Ahinlah kah lah chun, api hi ningkum a pat a, dammona ana nei a, doctor a kivetsah le. Naobu phatapoi, china koisot le phalou ding, lahdoh ding tai ti chu. Ana sei uva. Aphat le nikho naote ni, chate ni ho neo le vahsi toh. Keu somna a chu amani bui lheh hon in hijongle. Tunai lam cha a chu. Lamka langa naobu operation kibol a. Dam operation chu lolhinga ahinlah damdoh jou lou lai. Dei banga kalsong thei hilou. Insung kai kang kanga chele vale thei pet chu ahin. Thanop le vangin ahung thei tapon. Phamo kisa le jengin kei jong. Khulanga khun. Ka upa ngaitah. Ramsei. Ka unu Nengcha amani. Ahinkho beina hon chu kum pi chi tan. Achapa Lalboi in anu le apa hetjingna. Hansong dopina anei in thupi tah in. Agong in, ahinla hilanga chun kache thei tapon. Hilanga chun ka absent tan, hilang joh hi kahung ahi. Tiang chu kahetsah nom e. La hi iti kangai nom ham tile. Jan pung 9 a kaimut pung 10 chan hi kaji toh jalhuna ho YouTube ma gospel lasa ho kangai jing kaimut toh ka ana jing ka pung 4 a kakhah le pung 5 chan kangai, pung 5 a kakhah le pung 6 chan hi kangai a. Lasa tamjo hi amel kahet lou vanga chu, alasa kangai hi, kangai lou hi um behseh taponte, ti jong kasei doh nom in. Then tunin, chate naote ho, artist ho, akikou hon, la ahin sah hon chu kaven, kangai nai le. Kuki Inpi taona a gospel artist, N Ngolpuma vahchoi lasa ho, sah ho ngan beh, ahin sadoh ve nai le. Kalung kidang jeng, kalung sin. Kipa pi le jeng in ahi. Chan geiya chu la khohsah, la ngailu khat kahi a chu. Hilang program khu kahin haisan a, hilang joh a kahung ahi ti kasei nom in ahi. Tunu Chingpi hitabanga Pathen in o ngaina napeh a. Pathen napeh o chu ama thangvah, ama vahchoina dinga kilom tah a namanchah jeh in nangma chunga kipa thu sangtah in kasei in ahi. Abana hin, ani le agang, hichan geiya khohsahna neitah a, lung le tha, sum le pai, it lou hela, hiche achanu, asopinu, Chingpi a dinga amani jong pan, pan tah kei cha la tuna, molso thei a um jeh in amani chunga kipa thu sangtah in kahin sei kit in, chuban le, khosung, houbung sung hon jong, haosa tia pen in, kilungto tah in, itunu, ichanu, ngailutna jal in, lung le tha, imalam jouse support nabol un, nangho jouse kithokhomna jal a hi, hitobang, tuni nikho phat kipa umtah hi, imu thei u ahi ti pa hi, kaseidoh nom kit in ahi. Chule Sam 13 chang 19 a chun, ipi asei em tile, deichat khat kimolso hi, mihem a dinga lungna chim umtah ahi, ti tunin, Chingpi ahin, ani le agang ahin, anu le apa len, anu len le apa len ahin, anu le apa ahin, api apu te, khosung houbung sunga dinga, tuni hiche tunu in adei khat, atup khat, imolso u hi, eiho jouse dingin jong lungna chim um intin, adehset in ama dingin um inte, ti jong kasei nom kit in ahi. Chule Revelation bung 14 chang 1 apat chang 5 sung chu ivet na le, Pakai vantil te ho, mi 144,000, koimacha sah kha lou, koimacha kichuh thei lou la, la theng sa ho chu geldoh na um e. Tabanga visual art bom bola Pathen vahchoi la sa ho, tuni chingpi seh seh kati pon, aloi ho, tuna ho cheng, Lelen ahin, Rebecca ahin, Nunnem ahin, nangho chengin jong, chule adang dang gospel artist ho jong, thengsel a Revelation a asei banga chu, phatecha Pakai a dinga nahinkho hi thengsel a napeh lou Pakai vahchoi la nasah ding jong hi, nasah sau, nachepi jing u ahin, ahin. Chung chu nang chun kipa thu le abana jong nache jam peh nahinkho uva dinga nanbol sau chu aphatai tia nangah lou diu. Thengsel a neh le chah hen lang, chon le khan lang, nun le khan boncha thengsel a Pakai nathangvah, Pakai navahchoi u le cha chu phattheina tinchang Pakai a kona namu diu ahi ti jong kasei nom e. Hichun tua Revelation a chu suhsim leu chun, mi 144,000 ho chu, gollhang ho chu nungah a kipal khalou, nungah ho gollhang ho toh kitong khalou hi, thengsel ahiuve ti chu nasimdoh diu katahsan ahi. Hichun, kakipah lheh jengin, tuni hin Pu Chief Guest ahung pon, kei jong hi, hiche chungchang hen lang jong topic neokhat jong hi kabelap nom in, Chief Guest pa ahung lou jong chu, kei a dingin phat ahung kihong kit in, lungphamo hih un lang, sot hitiu na themkhat kasei nom ahi chu, i program a hin ivet na le, Chairman Kuki nampi taona tile, taona thu hon themkhat khat na kahin belap nom in, ipi hon le, khat pa kachaina in Chingpi, tunu Chingpi hung hen lang ken jong, kakipana a la themkhat kape nom in, napu hi losang jong kei tapon. Hiti chu ahi, chun nangman kipah tah a tama lhom thil chu um in na. Kipah tah a nasan ding kahin ti ne. Tukum nailamcha March tarik 3 apat 6 a chun, Chalva muna 64 vei channa Kuki nampi taona kibolin, Pathen jalin atampi nia mi kaikhom mi 742. Kidang tah, eiho kikhopna hon kaina hoilai jongle, ikikhopna til chan u hin numei atam jing kei ahi. Tuchung ken tia chun numei sangin pasal ho atam jo jin ahi. Chule Pathen thilbol theina kidang tah khat chu kache niuvin, nilhah hon kai a pat chun mi tamtah akai thei jong kai thei lou jong mi 30 vel hi adammo tan, kei jong kadammo tan. Ahivang ka camp bol tenten in mopohna nei kha hi ji, akihi chun houin kai jong adang dang chu ti chun kapang ham ham in, ti kithing leuva hi kapan jing ahi. Ahinla ajing a panin aban chun mi ahung damin, ahung damin achaina Pathen ni jingkah vang chu anaho jouse boncha ahung damsoh kei tauvin. Hiche chun akho neite, pastor pa hin, chule usher ho, youth ho hin, chule ken tilanga lamkai phabep jong chu, nungah gollhang ho hin, jan imalou leuva kisalal ahi. Ahivanga chu taona jal a chu aboncha dam ahi. Reverend Solal in Pathen thu hoitah kei chan nga ve seipeh uvin, miho jouse kipah thanom lheh in ahi. Ahin, kei le kei kalungdonna khat chu, vannoi thilsoh, Manipur thilsoh ihesoh keiyun, ipi um ham ti adeh din chilhang jouse jong hi, Gwanda, Khamenlok, ilang lhang ho boncha hi, ichennau igam u bit talou hi. Kagel a chun Chalva chun mi tampi nahung diu ham kati. Chilhang ahin mi jong min ho lou ten kingansei in. Khatcha beh chan nang kilulha lou pa chu kei kalungdong e. Inampi uvin ibol thei pen u chu sports na, kut ti ho hi iha bol thei behseh jing u. Chu chu idamna diu hilou. Inchenna diu hilou. Pathen lunglhaina hilou. Phatthei channa diu hilou. Ahivang langa chun nao kipoh a, naosen jong kipoh a che ngap chai um nalai. Go chu han dai ka jong le khat kipoh a khat jong kaitho nalai ti teng u. Hiti pi hin sum le pai jong it pouvin ahi, sports a jong sum tahtah tah iseng uvin ahi. Ken tia ding nampi damna ding, igam le inam damna ding kiti teng le koima chan 100 jong pe nom pon ahi. Ahivangin Pathen haosatna kimangin, hiti chun 64 vei channa hi, ken ti fund jong kinei lou, membership jong kinei lou, area jong kinei lou. Ahivang Pathen in mai puijun imacha bol pon ahi. Chule kasei nom khat chu, chule khabu hi tu le tua inam boina laitah hiche hi ngai hi. Ihet lou jeh uva hi, eihon sei ding ihet lou. Among mong a jong ikilungto lou jeh a thu chang het sei a le, jail lang kilhung le na. Laisa jong le phachom talou tua hi. Thu isei le phachom talou. WhatsApp ma nalung himo nasei a le jail nalhun le. Ahin taona hi phatecha chapan ilah uva le, igam u kile ding, idam diu, ikhochen u phat ding. Ahivang taona hi ikhohsah lou dan u kimun, phamo kisa in. Tu ahung lhung ding October lang le Palen sa Molnom a khu ahin thum u ahi Molnom ten. Tu chunga hi keiho koma ibol diu ahi ti hi ahin thum u ahi. Ken kagel a chun Churachandpur lama isopi ho, Vaiphei ho head office a khun kibol hen tia Executive Secretary pu jong kakihoupi ahitan. Ahinla min ahin thum phat na chu hithei talou hin, chuna dinga hin, inam sunga hin, hetlou khoh hiche lekhabu hi, UNS Prem Vaiphei in, MBC Youth Secretary Pastor ahi laiya, tol ana che a, Naga ho lah, Meitei ho lah, eiho lah, atu ho, ithusim ho, ipu ipau teu thusim ho, Manipur a iti phat in ana chen pen uva, koi chu koi hi a, koi chun ipi bol a, koi chun ipi sei a, ipi ti ham ti ho jouse hi, thusim hi, tua ipu ipa teu doh ding talou hi. Hiche idoh diu. Aman ana jih doh. Ama chakhat um hile, ithusim koima cha iseipeh diu. Koima lekha ijihpeh diu um talou. Hiche hi hung kitatdoh in, athuchang hin, Manipur a Kuki, Naga le Meitei hung chengkhom ho lah a, Kuki ho hi foreigner ahiuve kiti hi dihthei ahinam ati na. Dihthei ahinam ati, adihpoi tina ahi. Adihthei hinam ati jeh a chu, ahile chu ahilou dan, adihlou dan, foreigner ihilou dan chu lai kichehtah a ajih. Chule igam uva Manasseh Christian Council ti jong na, Manasseh chilhah ihiuve ti jong chulai nasim teng le ahi ahilou nahetlou. Eiho thusim seh seh pon, Pathen natoh dan, mi nam miten Pathen nai ti, ei nam miten Pathen nai ti itoh uva, hichan geiya chu Pathen lunglhaina ibol uva, hichan geiya chu Pathen lung itoh lou ham ti ho jouse chu A to Z a um soh kei ahi. Aman hi 250 bou hin. First print hi, first edition hi 2018 a ana bol hin, chajun 200 a ana joh u ahi. Tua hi kum li kum nga kah hi thil man jouse kal a page 20 jong kibelap kit ahi. Hia chu 50 ham bouseh chu kikal behseh a, 250. Sum umlou a chu KNT lamkai hon koi koi ham koma sum kithum khom a hiche kitatdoh a. Tua hi Sikkim a imu chu sum chu KNT inampi u damna dinga hiche manchah ding ahi chun 10 bou kahin poh hin, chule neinu koma, adei ding nakilah u nang ijat nanei tam kahepon. Tu chunga ichan jou lou diu hin, ahinla, achang jou lou lai hon, nadei uva le KBC book room a phat jouse a namu thei u ahi ti jong kasei nom ahi. Hichun kan gote ho, nampi khohsah lou uva, sport le kona, tua hi kani jong ile lhah u ahitan. Chule igam u, insung u hi Biren in ipi alo ham ti jong hi seisei ngailou ahi. Ahinlah ken Biren hi eiho dingin Pathen in eimanchah peh u ahi tia kalah e. Biren in natoh lou le kani jong ingah lou diu ahin, Biren in natoh lou le kho jong, tunia mi khat Thamlapokpi a gari ahin kham in tehse pu, kahin po a kahung kihoulim, Simol a kahin dalhah u ahin. Aumna chu kadoh uva le, Tuichin le Phaimol koma, Phailei a in khat kisai lai u cheng, kachanu cheng ngai uva chu um kei ati chu. In khat le lai chu kho khat na um. Tia jat ni um ni. Ichon dan ikhan dan u hi. Hilai a koiba lungdam dam na. Biren kahi, kahung kingaito le, Biren sa kakhoh kivot chu kei. Eiho hi bolchah dinga kilom mong mong chu hi ni. A Pathen jong kibel nom lou. Ikhosem u jong asuhsah lou ta, Biren in sanse so a lang. Hiche kho ho hi ti kum a lang kho ho, kho lang kho ho. Akum hi ahin lah hi. Akum nu ahin toh a. Kho ve van bol ding. Ahinlah Pakai koma en ngol a taona inei uva le, iti ti jong le, Biren chun alung ahi ti ahi na. Hichun Esther lengnu khanglai gel u hitin, Nineveh khopi khanglai a te ho chu ipi tim. Hitabanga kho kisumang ding ti ajah phat na, lengpa alengtouna dalha khao ding pon kisil a, order abol a, lenggam sunga miho jouse, alen aneo, numei chapang, nungah gollhang, atekhang, abonchan en ngol a taona inei diu ahi. Gancha, sil le bong, sil vang nei pouvin na. Bong le, bong ho ahin lang adang nang, anei ho jouse chu, khatcha en pilou amaho en ngolsah ahi. Chuche tao phat nauva chu, Nineveh khopi, mi khat cha kisumang lou. Chuti lou le, mi 120,000 chenna chu abon a suhmang dinga Pathen in lung ahi. Ti chu geldoh hitin. Tua taona program ahung kibol le, kei hung soh kei uvin akhoh poi. Mi lakh khat khom nung le akhoh poi. Ahinla, tuchung chu atan pen, hung kai phat le, 570, 620, 740, iti ho bep na. Inam u hile, in terms of lakh, a lakh ahin, choi kaga ngaito teng le, kapunan alo ni kahe pon. Tuna kilom lou tah ahijong le na, kapohna jeh chu kasei jing. Chief guest pa hung lou le, hung le kasei lou mai ti hin. Ama hung lou jong chu kei dingin apha kit e. Pa Lunkim itai momo hin, kei jong hi hung sot sot le, Pa Lunkim toh kahung bah dan ti jong hi, kakijing mo thim in, inampi u hi kagel teng le, kapohna jeh a kasei hin, nei ngaidam chan ji tante, kakipah e. Phat pha, phat hoitah eipeu, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin khonei hina ham, khocheng khat hina chu akin neipa in min phau le kada thei poi. Ahi ding mo jong khat in kala in, hitabang kin a kapanna ding lom a, hin geldoh, tu chunga kin hin gongdoh. Chingpi ahin, ani le agang ahin, a insung mite ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chule, ihet soh kei u hin, tu lang lang hi program, golvah, gollhah, jat chom chom hi, tuchan geiya kichai lou lai hin Christmas hung kichai a pat in, kalungthim a chu koi ahung ding ham. Koima jong hung kikoudoh jou ponte, mi kiseimo lai kati hin, kalunggel sangin kineppi um tahtah, gambih lamkai ho ahin, sah le lhanga pate ho, ute ho nahiuvin, ngailutna jal in, hiche houbung in, hiche khosung in, kin hung kigong ho, lolhin theina dingin pan hung lauvin ahile, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Hiche tuni program hi kaga nungven in kahile, Chingpite ahin, ani le agang hin insung mite hon, apute ho eingailut nau, eikhohsah nau hi kicheh tah in kamu in, khatvei vei le kiphatlamna langin kala in, Chief Guest, Guest of Honour, ahilouleh Functional President, Minister pa geiyin apute langna ahin hol uvin. Keiho nilhah jong chu kalungthim a kagel ahin, Nangho lamkai a pate, ute min phadol khat ve, pan a pha hilou ham kati le. Toh tabang tah tabang in Ngaikim chun, koimacha toh kakihe tahih ve tin lungset jong um kasa in. Tahbeh chu sei dinga chu Somang te hin. Aneo uva pat na, kachop chop nau, kachu chu nau, eisuh jui, eitou jui uva, iman kipanpi jou hih jongle, tuni geiya hi, lhakang lou hi la, pute nunga hi kikhai uva. Tohlal, ijakai a eikithopi uva panpina thei thei eipanpi u ahin. Eimonpi mama uvin, pute ima kihi jongle, tunin jong, pute ho cheng, pareng san an gollha uvin. Amaho jouse chunga, hitan geiya pute ho jabolna khat ahin podoh jiuvin amaho chunga kipa thu kahin sei ahi. Chingpi hi atum atan kakoi tan, Pathen in apeh talent, vahchoi lasah themna anei ho hi atum beng koi leng. Hitobang talent anei ho hin pahdohsah, gasu khat hin sohdoh. Ani le agang, amani chunga vang kakipana alen e. Hitobang cassette bol ho hi langkhat a sei dinga chu lasa mi jong kihilou, lasa lama jong hi kilunglut behseh lou hijeh a chu lunggel a jong kinei khalou na. Ei insung, ei gamsung, ei khosunga pot dinga jong hi ana kitahsan lou ahi. Agangpa didi hi pao tamlou ahin, alunga gel khat chu, o, lama hi na achal pipi, boi pipi khat chu ahin. Kei koma jong ima asei kahepoi. Kakithopi ding ahilouleh kapanpi na ngaichat lam jong kahepoi. Ama hina in, akigon nau chu kahen, kaja in ahivangin, iman kapanpi jou poi. Tuni hin, shooting bol lai u, ala khum lai u kahen, nikhat cha jong kajui jou pon, kakipanpi jou poi. Tu chungin jong, a cassette, album ho, thenso ding, lhandoh ding anti uva jong hi. Hichan geiya hi gon ding a kalunga kakoi lou ahi kei chun. Jingkah khat tou, nilhah khat tou, houin kaikhom pehna khu. Head deacon pa lamkaina ham, pastor pa lamkaina ham a, phat chomcha khat, maicham a kisem a kilhandoh jongle, hi ding ding a koi ahin. Hiche jouse sang chun aman. Lhang le mol a, adeh in, pute ho jao kasei bang pute ho cheng ahin, gambih lamkai ho jaona in, hitobang program ho hin gongdoh uvin ahile, kakipana seijou lou kahin phon ahi. Kho neocha, veng neocha, houbung neocha hijongle, Pathen lungsetna jal a, Pathen phattheibohna jal a, hiche khosunga konin, Pathen vahchoi lasa album sem khat akium tai ti hi ka record na ahitai, kei a ding kathusim ahitai na. Kakipah mama jingin ahi. Hijeh chun, kinei jou tama henlang hile, mun tamtah a thil tamtah pan ding chu kilom ahin. Ahivangin, lunggel bangin panna kila jou poi, thum paisa themkhat kanei khamkham kahin gongin lhomcha hijongle hiche hi, agangpa in Holmang in, mun khat na napansah thei le tia chu kahin kithopi na ahin, kipah tah in ching sangpi uvin tin. Tamtah hipoi, lhomcha kanei khamkham kahin gon ahi. Chaina, tunia chief guest jin gunna na kiminthah chu kapa te ho ngama, Pa Tonglun ahin. Jan nilhah chan geiya chu kigel lhalou lai, hilanga hi thanom, hung nom, chulanga pan la dinga kigong jing, hichea chu in hetsah lou jong ahin. Inja sei bang uvin Champhai, keiho dinga, keiho kiti le, Telbum te dinga ka khopiu khat na ahin. Ka upau khat chenna ahin. Ka upau le ka unu hi ana um talou ahin. Amani goma hetjingna songphu na kin chu tuni ahin. Akilunggel a hiche jong chu ache thei thei chen tin, keima langa pang nange tia hi kigel ahin. Na insung mi hon hetthem diuva kasei ahin tin. Akon hung lhun phat in, akilhonpi ding ho chu kithin uva, nang nahung lou le kei jong che ponge, nang nahung lou le kei jong che ponge, ati phat uva chu. Hilang kin hi alelha a, holanga chu gache ahin. Kalungmonna khat chu, khat hin nganse henlang, ipi ham khat hin bol le kichai jeng ding thil in kagel in. Imacha koi jong hin nganse lou, thilpi ima jong hin gong lou a, keima nikhat la hung nange ti pa hi thupi kasah in na. Angailutna khohsahna kilang e ti kamu in, hia chu aman jong phat nanei kum khat le angailutna kithopina nom chana chu pan hung lah ding jong kinem nalai uvin. Kasei bangin, hitobang chanpha ichan hi Pathen a kon ahin, chanpha kachan niu khosung houbung sunga, insunga, u le nao sah le langa hung kalsong ho jouse, avel vel na chunga kipa thu kahin seiyin, keiman kin neipa hina kahoulimna hichan chu tante, kipah e. Amen. Tun phat bana chal kit u hitin. Special number nungah Chingpi Touthang Vahchoi Tange Keiman ti hi aman ahin sah ding ahitan. Ama phat hung kichai chai le houlim dingin Gambih ho ana kigong pai dingin temna kanei e. Pathen vahchoina dingin, chulai a title a hung kijih Vahchoi Tange Keiman ti la chu hin sang. Cross sunga na hung thi. Jouse avelin sunpha, sunpha eipeh uva hingjing Pathen ahi jal in, ken jong avelin Pathen thangvahna kahin pe nahi. Eiho chu angaina dol lai hi idin doh ahile, abul a pat a ikithah pat lou le, kisei them lou hijeh chun aboi jeh in. Program chu iga vena, kin gol chu iga vena ahile, lemna thu hi sot a kisei cha hita, ahivanga tua kahung din kit ahi, ken jong kahin pat kit lou ahile boi thei hijeh chun, hichea kahung kithah pat ahi ti chu kahin phon hi intin. Kipa um lheh jengin, ngailut jal a tunia hung kalsong Minister pu ahin, guest ho ahin, VVIPs ho ahin, artist ho ahin, chutin le mipi jousen ngaisahna neitah a ngailut jal a, inaonu, ichanu, isopinu, iloinu, kin gon a ihung kalson thei uva tuchan pha kin gon te ho lolhinsah thei dinga pan ilahna chungcheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Kei kahung din lona hi tahsan khat ti jong leu hen, kiloikhomna chom chom a ikiloikhom uvin, hitalon chun KBC asao lam in sei ta hijongle ihe uvin, gamkai hop 22 min le thalheng a hi hung dingdoh a kahi ti chu kahin sei nom in, hisunga hin houbung chuteng le kho a sei dingin 13 kiloikhom a kahi uve ti jong chu, ahelou lai ho, ahesa ho ding ahipon, ahelou lai ho dinga kahin sei ahi. Kipa um lheh jengin, lasa them kiti hi kei hina le hinna a jong hi gollhang a pat a kana ngaisang khat jong chu ahin. Gollhang kiti le jol le kimkhat chun in hetkhel kha ding jeh uva chun a, upa kahi tai ti chu kisei sei hijongle nahethem nante uva kahin sei hin tin. Ahile phat sunga hin ana kiven na hi ahile, ipi ti sei ding ham, eichan dinga chu Pathen agon lou khat jong chu himai thei intin. Tuvang chun ama khu achangin, la ana khum hi intin ipi hijongle, a choir ho la ana pang a la asah thotho e. Choir amaho kiloikhomna ti chu, amaho gamsunga jong pan ana la a khat chu kakimu thotho uvin. Achang asa hijongle cha asah ding khu, la chu jih ding, sut ding, hin gel ding, ngaito ding, thil tampi hung lut ding ahi jeh in kangap jat tapon, aban vang kajom jou tapouve. Ahin tuni kipa um tah in, hilai muna naonu langkhat a gasei dinga chu chanu, gelkhohna puma insung mite hon lungthim ngaitona hihen lang, sum le pai a hihen lang, phat hihen lang hijongle thil tampi hin todoh uva tunia hin gel uva khosahna jal a ama in jong Pathen ngaisahna jal a hin sahdoh te ho hi kipapi um tah ahi ti chu kahin phongdoh in. Tolhon a chun tuni kho hin kin gon u hi ihet u hin tu phat sung hi tahsan chate a dinga chu ipi phat sung ham ti hi hetsoh kei u hin kaga gel a hile, chenna jol a Inpi pu a pat a tohkhompi u ahin, tahsan kiloikhomna houbung sunga ahin, houbung lamkai ho ahin, insung mite ho hi hung gol chang gol lai gasei a hijongle tuni kho hi ahin gon dan u hi mi hi lhanchil ding ithim diu dan a um in kamu. Phat hi kibichin tho hin a, tulai tah hung potdoh ding kiti jong chu, mopohna nei ho houbung sunga ahilou le mi lham hijongle kin gon inei jeh uva chu phat pehdoh kiti hah tho hi. Ahijongle, tunia hung ho hi, ipi ham, court dunga akinelna dung uva, oh, Your Honor, points to be noted ati ho na. Insung mite hon hiche lom lom vang chu ana bol pou te, kho langa hihen lang, houbung langa hijongle ti chu kahin tem nom ahin. Kipa um tah in VVIP ho hi langa hin atouvin. Kipapi um tah ahi talhon ahi jou teng le kipana cheh ahi, amahon jong houlimna anei uva. Ipi pi jong anbol diu hi kakinatna lentah ahi. Hiti jeh chun amaho chunga kipa thu avel in kahin phong in. Ipi jongle kipa ngailut vetsahna in tampi le ahilou le ning lhingsial chu kikipon ahi. Isei bangin kipana jal a chu, kiloikhomna khat min jal a chu iga toh diu, ikingailut a ikiloikhom nau, ikipunkhom nau hi, maban a jong suhhatna, suhmachal jingna um theina dinga tia chu, khat le khat tahsa hina dol a chu, iga toh nom u hi intin, hiche hi kahin pehdoh ding toh lhon in kahin sei bangin hiche hi, loite ho toh chun kalsong a kihou kahiuvin ahivang chun, houbung ho jouse thalheng le mipi ho jouse thalheng le mina hi pehdohna kahin nei u le, hichu keiho phat hung hi intin, achaina khe a dingin temna chu ahile, gambih lamkai hung kalsong ho toh nungah nu hi lim kilahna beh vang chu hin nei uvinge ti hi temna kahin nei intin, insung mite ho la dia lomtah khat in hiche Pakai minin hung sanpeh u le chun kipa um inte. Hepen e chan sei in kasei bang tuin, loite ni hung intin, chuteng le gollhang he go hung intin. Tin tuhin VIPs ahin, very important person ho phat hung hi ding tai. Chun amaho in phat hi, asao lou le mo ha ding hin, achom lou le mo ha ding hin, aban ban in hung kilham e un tin tun VIP ho ding phat ipe uve. VIP kile jachat jong um in, ijat mo. Amasa in hitabang cassette ho thenso thei a, damna eipeh uva Pa Pathen kathangvah in. Ahile, thulanga joh a kapan ahin sei bangin, Champhai a U Jamsei teni lhan sem ding jong chu kakimu, chulanga jong chu program um kit. Hoilang joh kisuri tam kati in kalungkham in, ahinla ken kagel dan chun Chingpi hi, aneo a pat na, api in ahin gentheipi na hi kavet le kalung ase val in. Kimboi toh kakihou kit le, min la ngol a, nute, apute, apite hibang nakineppi uva, iti khatcha kigol lou vea chu namu ham anti kit in, chuchun kapa toh kakihou nailou ahin. Chuphat chun kei jong kachesuh in, huina pat in, Hepa nakigot namo jing a dinga chu kati le, hinge ti phat, ale nache le kei jong kahung dei tai kati kit in, Champhai lang chu kache le tapon, ma a ken ka program, kalunggel dan chu kahin sei bouvin kakipah lheh jingin tuni in, keiho Langol nute hon convention level a Gambih number 1 in houbung houbung a cassette khat isem diu, visual album, houbung khat in la khat khat ikhum diu ahi ti jong chu ha dan chu na, ni ana kasuhmang u chu. Kakiho le kakiho to mo jing. Mi katam jiu chu na, mi 70, 80 vel kahi le. Aha dan chu kagel le. Chingpi kapachat in. Cassette hitabang a album kibol chu thil bei vang ahipoi ti chu kagel doh in. Kahin kipapi lheh jengin Pathen in namangcha e. Adeh deh in napi ahin, napalen le nanulen ahin, napate nanute ho ahin, chuteng le adehset in nani le nagang chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tuni in, kei chun kahunga chu hitia hi, kipa thilpeh neocha khat gapeh a, ikhat jing ding tam kati ahin. Chuchu hitalouvin langa VIP langa in sol sol le achai chaina chun kakiphat lamin athupi kei dan tah in katin amo thu kanit jeh, um jeh chu langa kahung tou mai mai hin. Imacha jong kabolpeh nom, kabolpeh jou pon, ipi hijongle, abana jong Pathen in namabana phatthei naboh intin, ma napui intin Pathen vahchoina ding ahin. Nakam nalei nalungthim natahsa Pathen in namangcha jing hen ti chu kahin sei ahin, adehset in tuni in kani hi kavet le kalung amo sitsit in. Agentheina ho le ahahsatna ho, achate atute nabol genthei kati ahipon. Chulai a chanu tamtah um jongle veng kapate kachenpi u khatcha umpon, ama bouseh hin achenpi ahin. Kahin pachat lheh jengin. Hijeh chun kani chunga jong kipa thu kasei in ahi. Tuni in, imacha pi jou hih jongle chalonna ding kham beh kapeh lou le, kalung oi lou ding ahi jeh a chu, lhomcha hijongle hiche hi kahin gonpeh in, Chingpi in kipah tah in, kapi ati ding ham, kanu eiti ding ham. Ama in kipah tah in hiche eisanpeh le ti chu kahung seidoh nom ahi, Pathen in malam hinkho ama pui jing tahen, kakipah e. Tua hung houlim chu Nu Vannei Langgol ahi. Kipa um lheh in, tunin kho a hitobang phat le nikho ahung kitol tol in, chi Mamang a lunggel ho, Khominthang pa lunggel ngaito jouse Pathen phattheiboh in, tunin kho a hitobang a lunggel amolso jeh in, ipham pot ji tah poh a na, kisep pha bang in ti hi katahsan. Kong kipah lheh in, aban in, nao Ngaikim ahin, kakipapi lhon lheh in nangni hi. Hitobang ani ten, hitobang kiset hen lang ipi hijongle, hitobang abolpeh u kahetna hi, kasei khel u le apatna ahi tuni na. Ti kagel a, kei jong kagel in, ikoma, heni hegang eiti ding khat um a. Hichan gei thil gagon chu kei tan kagel doh thei hi na. Lasa hon ngailutna khong kheh atiu chu ahin. Hitobang ahin bolpeh lhon jong hi, kei jong kipah lheh in. Nahung tei le tiuvin, kahung le lang hin touna eisonsah le leuvin. Kason thum ve chan nan lang kalhung na nauvin. Ipi pi hon bol ahin, hijongle imacha kihi jongle, hitobang in geldoh jeh in jong, amani jong kipana kaphong in, chanu Chingpi jong, kalungthim tah in kakipapi lheh in, chule haosapu ding in jong, hitobang khosung veng sunga jol ding la hilouva, hitobang Pathen vahchoi la khat, Pathen vahchoi ding nungah pha eipeh jeh un, haosapu ding kithangatpi um lheh in, khosung veng sung nachoi anin, angsung jong nachoi anin, chanu Chingpi jong damsot in lang, Pathen na makhoh napui jing hen lang, ti sanga phajol hoijo hin tongdoh in ti chu, napa keima lhasam pen hung leng, tilkhouna neocha kaga nei in tin, tunin, Houminthang nu le pa hi, themkhat a seisa hung kitol tol a hile, tute jol suh kit ahin na. Tamtah kipe jongle, kipe thei ahin, hijongle, inchen louchen hen jong tunin kho hin. Keiman imacha pe jou hih jong, kakipah e ti vetsahna chun, si, kan pi dinte kakipah e, damsot lang e. Tua hung houlim chu Pa Hengam Kilong ahi. Hitobang phat pha phat hei tai peh uva Pa Pathen thangvahna peu tin, jong kahung lhun le, na lam pan an sei bang chun, thum vei in chon le, kalung chu kham thou ve. Hijongle, thil chu, thil jouse hi abol dan ahi, ti chu ahi jeng in. Tuni nikhon, hitobang. Adia, chanu Chingpi. Mol mol tah hijongle lhasam tah kei jong nin geldoh uva, kahung jao thei uva, imacha pi jou nei hijongle, kalim kahung lah thei sese jong hi, nei kipapi diu ahi ti jong chu masa kaga seidoh hin tin, chule, Patol Haosapu Inpi pu hin, Minister pu, Pastor pa hi, chule, adang dang guest ho hin, kipa um lheh jengin, adin tuni nikho kidang kasah tah khat hi. Minister, lhagao lama hi, tahsa lama hi, ijakai a pang ho hi va nai le. Pute lang ngel, ahilou ahile, pute momo lang ngen ahi. Hitobang a kimang hi kagel lai le, kin ijan hon kalhai in. Tuni nikho hi amasapen in, kamudoh in. Aputen, atute ngailutna te ho hi kamudoh in. Pute ho chunga kipa thu kasei kit in ahi. Chule tuni nikho in, ipi hijongle sei tauvin. Apate ho lang koiman ahamin pha poi. Adin, apate ho chun ngailut lou ahipoi. Chanu Chingpi chanchin dan hi, kei jong kahet pon ahijongle, athem them chu kaja jin. Ani le agangpa, ahilou ahile, nia kona chu gang mai hin, agangpa hin, angailut lou le, ani hin ngailu lheh jongle, ijakai chu pudoh thei lou ding hin, tuni nikho in. Mang hin, ama hi Pathen natong dih tah ahi ti jong kaseidoh nom in ahi. Hahsate gentheite kinepna thei mi gangpa hi, pa hi. Kapahcha lheh jengin. Ama hin, natoh um, ahilou tahsan um. Natoh bei tahsan ahipoi. Ama hin, atahsan pa hi natoh a pohdoh a, ngailutna hi natoh a vetsah ahi. Kipa um lheh jengin, ipi jongle tuni kha keiin imacha pe jou pong kati, sailuchang khat na vacha ni kakap lhah got ahin, hilanga, Unu chun pon, choi nang, dangka themkhat toh peng kating, envelope jong chu kei hi gancha sin kahin, ka u lhai lele nai kan kisah pai tale kilom kit in. Keiin asang lakh khat beh lhin lou le envelope in kathung nom poi. Envelope a hiang ho jong hi piong tam behseh pon tin. Ama chu hung ding dan nang na, itoh la nom e kiti ahin. Ipi jongle khamkham cha chu, kape ho hi kakipah uve ti vetsahna ahi bouve na. Che pon gasilpeh ding, kati u hin. Pon keu hi pon dangka neo khat beh kaga pe got ahi bouve. Oh. Chingpi jong, Pathen phattheina bou intin. Vahchoi la tulai a asa ho hi. Asah vangin, asah jui lou tampi ume ti pa mudoh thei me. Avahchoi la bou isah ta ahile. Lhagao a hina dihtah neiya, mi suhhal ding ngaito ngai ahi, hiche pa hi, chanu Chingpi in. Phatecha, navahchoi la, nasah pa hi. Sah maimai hilouva, ahung gindoh bang ahi. Ana toh ana pohdoh ding ti pa hi, achaina kahin sei hin tin, seikhel mal kingaidam te keima phat chan chu tante kakipah e. Tua hung houlim chu Pa Hemin Tuboi hi. Kiphat lam jong umin, VIP a katou jeng le. Jong umin, VIP a katou jeng le. Kajah jong cha se su in. Hichu kei hina mong mong hi. Amalanga tou ho, touna thupi a tou ho, kei hina ahin. Sandal kibu a, mila nopta tou lhan ni ho, kei deisah ahin. VIP a kapan lam chu, in neite chu kathemmo sah ahipon na. Het jong kakihet lou, theng theng a sei dinga. Hung le la hu nungah hoipi in. Hang um neo VIP a natou re ati. Chiru, in neiten ban sei jeng la nang brother. Aboina lou lou na VIP seat na kahung tou le. Chief guest pa ding badge chu hung be pi ke. Pam langa, pam langa kihot jap jap jeng in chang kalungdong ka potdoh. Badge se khel. Akhut in tun dan dan jing. Chan chin tin. Sei ding chu kahet behseh poi. Tunu Veineiching Chingpi hi khosung houbung sunga jong alasah ho hi, kin kiman phat le hin, ama hi lasah thanom hi, lasah lunglut ahin. Kana kineppi lheh jeng, kana pahcha lheh jeng jin, katha ana noppi jin. Ajeh chu kei jong hi, ka o alen thim thim vang a lasah kana thanom ahin. Lasah hi, khosunga hi, lasah kana ha bol hin, kahung kiledoh til lai a chu. Jingkah le pung 4 a pat a kapen a. Achal ho jong khong ji nailou hin. Hita hi, khosung nunga la kana sah ji hin. 2003 kum chun, khanglai te kaikhom in lha in. La kasah masat pen chu, Jeff Akai in ana sep, Kakipah e Pakai ti khu, kana sah hin, kei jong lasah kana lunglut dan chu. Hiche nia guitar eipehpi chu, tunia minister pa, Pastor Tonglal, Reverend Tonglal na, ama ahin. Leng liu le, chuteng le, taka kithing liu a hi la hi kana sah tai. Lasah kana lunglut in katha nom in na. Ahivang a chu, chan geiya chan akim hin. Tuni hin, tunu Chingpi kapahcha in hitabang a. Vannoi mu thei dinga cassette, visual album ahin semdoh a, tunia thenso thei dinga, thensona kin ho jong kiman thei jal hin, ama jal hin kei jong kachan dinga lomlou tah khat, VIP cum chief guest program khat in kachang khom ahile, nop kasah thei jeng e, thanom in chuin kakipah in e. Tuni hin thingthing a sei ding chun, nei jong kinei jou poi, kithopina hi tampi jong bol thei hih in jongle akijou hih in. Album shooting bol lai jong chu, khatvei vei le Jangnomphai keiho khu group a hin WhatsApp dunga ahin so jep jep ve nei le kana mu jep jep jin kakipapi in. Ajeh hi kakho hi kho neocha ahi vangin kasei dinga lomlou jongle. Khatvei ko kum len kachanga kam ko phat le hin, Pathen in phatthei eiboh nau hi kasim ji ahi. Ajeh chu kho neocha in 21 kahiuvin Pathen lungset in tu hin. In 21 kahinau a hin service bol, government service bol hi sepai langa sei ding hin mi thum ka um uvin keiho khu hin. Pastor langa houna tang langa sei ding hin pastor ni ka um tauvin. Chuteng le, oja a sei ding hin headmaster haosapu ama hi in, government langa chi oja ang ka um tauvin. Tu hin, Pathen vahchoi la sa khat kahung kisep be kit na ahile na. Kho neocha kahi vang uvin choi kagel jin ahile, Pathen in eiphatthei boh nau hi aloupina hoi kamu jingin. Jeh in tuni kho hin tunu Veineiching jong, malam a jong nang hapon pon thon lang, mason jong ahin sei tauvin. Tulai gospel lasa ho hi atamjo ivet na le, tamjo ati le, amelse in, YouTube dung ahilou le Facebook lah po ipi ipi ham dung ahin. Tulai hi gospel lasa jong tampi kidam ahitan na, damna jong kimu nahilou le, thilse tampi pi bolna jong akimudoh jin. Tuni a Pathen vahchoi lasa dinga ikigot uva isahdoh tau le, temnomna pipen ahi. Pathen vahchoi la isah tah le, Pathen loupina dinga, Pathen vahchoi la hitobang tah isahdoh uva, Pathen vahchoi lasa khat kahi tah le, iti hinkho kaman dem ti hi, mabana hiche hi itup diu athupi pen tah ahi, ikitep nom nau ahi, tunu jong. Hichu naphamoi, namimoi kati nahipoi. Houbung sung, khosunga jong, tuni chan geiya hi, kahin vetna hi, simthei um tah le, kineppi um tah chapang nahi jeh a chu mabana jong hi, apan a napan ding ti jong hi, tuni a hi ken neokhat kaga seidoh nom e. Insung mite kasei chu ahin, kahung tou hung le, kei chu hung tou hung, hung ding, nung langa tou ding, lang le ding ta hi, be vam ke ha ka kipe le, VIP a natou ding tiu le, kei jong ka dan in. Hichun kigopna jong kinei chom hih in, kigo jong le chun ipi jong kipe chom dem na, kinei lou hih in, hijongle tuni kho chun, in jou sei tai. Envelope ma chun ho, chan geiya tam chom ding poi ti. Kiphat lom, envelope ma kan chun lou ding ti ka na. Tai kan ti doh jeng ding hi. Hichun, ala dinga lom khat nin, hiche hi tuni kho dinga VIP a kachan dinga lom lou tah nei chansah jeh uva chu kakipah jal a chu. Ken jong chun themkhat kaga kithopi nom jeh a chu, hiche hi ala dinga lom khat nin hung lahpeh un ta, kahin pedoh nom e. Kan sei sao de. Ahi chu, themkhat khat jong na, ikitohna le, vei a chu ka chu kan jaosah ji. Yo khat le. I um so na ti ven la, arsa loi on chu na. I tuna chan ni kanei hin kei hin. Hoitang kigo dihsah lang hin, tuna hi kipa thilpeh le tapeh thei hih in. Kei chun chief guest pa memento chun peh jong le, jing lang jong le hin sum hol na thei tah kihol in tin kipeh be ta. Chief guest bat sin nung loi doh peh kit un le, sei ding kahet lou hi. Sa tom khat lang a, sa kihopna lang a ka mo to jing hin. Kan seina jong kan sei chap chi le nin. Kipa vetsahna chu na. Khosunga khantouna neo neo hung um u hi. Pathen in eiphatthei boh nau hi, khovel mite hon jong themkhat nei hetpi uvin ta chu. Hia chu, kasei dinga lom lou beh jong le, ijou khat le, khosung ana toh u aphong e hin tina tin. Khoneo cha kivang Pathen in eiphatthei bohna pau chu kasei doh nom jeh a chu. Hichu kan sei doh jeh a. Seikhem le kingaidam ute kipa. Tua hung houlim chu Pa Ngamne. Achaina kahin. Important la kipan jeh a chu kathu thu ahin. Hia hi nomtah kan sei ding. Masapen in Jamtah khotol haosapu ahin, chukit le Pakai a jana chang tunia kin thempu a ipanpi u pau ahin, chukit le Guest of Honor a ipanpi u, laiya kapa ahin. Chukit le gambih thalhenga hung kalsong jouse ahin, sah le lhanga hung kikhom jouse kajana le kangailutna kahin phong masapen e. Kavet a le asei masa hon asei soh tan. Khovang pha hi kati nom in, tuni nikho hi. Hilanga lasate ahilou le cassette hin semdoh te chu achom in um ta ding. Khosung a hin chenna jong hin Inpi te a kona phattheichanna jong aume ti hi tunin kamit tah in kamu in, amaho jal in Pathen kahin thangvah e. Akitot jin Pathen ahet, Pathen ihet le ajeh jeh aume kiti khu hi jong ahi e hi. Pathen hete chu Pathen in alampi pi agonpi e ti hi tunia imit tah a imu jeh uvin, kitilkhouna thei tah in kalah in, avel vel in khotol inpi te chunga kipa thu isei uve. Chuna bana tunia nungah Chingpi hitabang ahin boldoh hi, ama thanom lou hile, ani le agang ahilou le anu apa te hon jong nomphu a hiche bol in ati ding katahsan pon. Ama hung kipat jal a kon ahi jeh in, a talent hi amang them e kati nom e. Mihem a talent kihet lou tampi um in, ivet a le nisa ne ho khu ana ve leu chun guitar them tahtah, a talent ajahna di dol a jang talou a, kham nunga guitar peh a, lunglut tah peh le ngainom tahtah jong um da poi. Ahin ama hi avangpha in a talent akiman kha in, tuni nikho in mi hijat hi ahin khom in, hitabang Pathen in apeh talent hi aphondoh hi, ama chunga kipa thu isei uvin. Chukit le hiche keu chu hilouvin, agangpan ajou in asei. Agangpan jong talent ana nei hi akihet poi kati nom. Achingpi in ahung kigot a lunggel ngaito ahilou le, a-o te ho ahin, aban bana ahung chal a, hitabanga agangpan ngailutna neitah a ahin khohsah a, khohsahna chunga Pathen a dinga abol thei sun ti chu ahung kipehdoh le, hia chu aman jong a talent chu hung kiphongdoh ahi kati nom e. Hijeh hin ani ni hon in avangpha hon e kati nom in. Hitabang ni le gang, nu le pa nanei hi mi vangpha nahi kati nom in ahi. Chukit le Chingpi a dingin katilkhou nom khat chu, khangthah mi jam khat in Pathen la asan, inam sung u hin kavet a le, lasa them tahtah, Pathen vahchoi lasa them tahtah, aguh in, ajam in, ji anei in, Pathen anga ji nei hi alhom lheh jeng in, ahithei a le Pathen lasa ho beh hin, mihemte ahilou le khat le ni kitilkhouna thei khun hinkho hin mang le ti hi keima chang kilunggel in kana pun ji lheh in. Tuni nikho in nahung pena, nanu le napa ahilou le na insung mi kipa chu khat ahitai. Nahung khanlet nunga hitabang mi nahin huikhom a, mi nakipasah hi apatna in nang jong koi in lang, mabana nahinkhoa Pathen in eitepsau chu ji nei ding hinkho nagel tah a jongle, guh a jam ti ho hi lungset tah in hin bol hih in ti hi katem nom ahi. Ajeh chu Pathen la, love song so chu hinge anop le ikhat tante, iteng khat seina hilouvin, Pathen lasa ho beh hin hoitah in Pathen anga hin ji nei nei hin nei jiu le, abana bana hi neokhat mi kihilna thei hi diu ham ti hi kapohnatna jal a kasei hin tin, asen la pou tin. Chukit le khanglai ho, khosunga khanglai ho jong, ahilou le khomite ho nafel thei uve. Neokhat nagolsah dan u hi kadoh le, tu jingkah, ahilou le janlhah ham tu jingkah mama in naboldoh diu katahsan in. Kho neocha nei vang uvin, nakithokhom thei uvin. Kho len tahtah ho sangin nakilungkhat uvin. Nakilungkhatna hi lhaso hih uvin. lhangsung ahilouleh gamsunga kihilna thei in hung um jing uvin ti hi katemna nom hin tin, kipana jal in kei jong neokhat chu kapeh nom in, atam vang hipon tin, ipi le ka inneipi hung dingdoh in tin, agangpan bolkhah lou lou kabol e ti tabang in, tuni hin mi bolkhah lou beh khan bol kate. Tuin, atam ahipon, kingailutna jal a ibol u hin. Sum hi thupi ahipon, ikingailutnau thupi ahi jeh hin. Meithaipi sum santo tabanga nana gel uva, adang kamasang hung dingdoh chule mi mahajon ngen hin tampi pi pi maithei u hin. Hijeh hin, lhomcha hijongle, kingailut tah a ikipeh u hi, nang jong kipah tah in isanpeh u hi kakipah in, khosung jong Pathen in phatthei boh in tin, adeh in nungah Chingpi jong amalam hinkhoa Pathen in mapui jing in tin, adeh a khangthah chankhompi ho dingin kihilna le ahilouleh kitilkhounan hung pang jing tahen ti chu kahin sei e, kakipah e. Pa Paulin Haokip ahi. VIP ho phat chu, hichan chu ana hisah tau hitin. Hilanga hung toudoh ho ding chu kilan ahin. Tua hi special number nungah Chingpi Touthang Vahchoi Tange Keiman ti hi aman ahin sah kit ding ahin, chujou a hi houlimna phat koi hile ana kiti ahin. Hiche houlim nom nei ho dingin phat hung kihong ding ahin, phat hi achaina lam vang hung hitan, tun nungah Chingpi lasa ding kouvin ahi. Chingpi la sah masangin tua ahin sah ding hi, keima hinkho thusim ti mai leng. Kei hi atamjon ahet lou maithei. Khosung miten vang ahen tin. Kei hi mi veise kahi in. Natna nei khat na kahi in. Ka gollhang a pat a hi lou kaneh hi tuchan geiya hi lou hi kitan nailou hi. Nilhah seh le lou kaneh hi in. Hichung chon a chun, kum khat. Akum vang chu kahe tapon. New Year laitah hin dammona sangtah kanei in. Ala jong ajup lan sah ding hin. Mi dammo banga hi damlou, dammo louvin kadammo in. Chulaitah aphat jong chu phat dang hilou. New Year laitah, kaha dammo pettah, kum thah le kum lui hung kikhel chinna laitah ho. Raj Marriage tia kam ahin. Hiche a 12, pung 1, 12 makhai pung 1 vel hung hi a, sepai hon bomb la toh ipi ham ahin kap uva kalunggel, kachate in a kadalhah a. Genthei tah hinkho kaman ho. Ahile kajinu agenthei dan ho. Chu kahin gelgel le. Hiche apeh tah chu la kisem inte ti jong chu kana geldoh pon na. La kahin sem phat chun, kasemdoh am tin kakipan in kasem in. Hijeh chun hiche chu ala hi, ala dungjuiya hi album hi hitia tho ding tin kahe in. Ahivangin hitia katho ding ahi ti kahet vang chun atho ding dan a, ala dungjuiya chu la, album chu kitho ding a le, sum hung lang pe lut ding hin na. Doctor mun hung ngai ding, ipi ham tamtah hung ngai ding hi a chu, thei meimei ding a chu, kahin kap meimei hi in. Hijeh chun, hiche chu ahin sah ding hin tin, ala chu ana ngai lou chun, keima hinkho thusim ahi ti chu, asahdoh masanga kahin sei ahi. Loupina Pathen chang tahen, kipa e. Seidoh ma bang uvin, houlimna hi koi hile akiti in, hichea hin houlimna ana kihong intin, hiche jou teng chule special number Gollhang Thangkhanlen ana kigong kit intin, hiche bana chu kilhadohna le ankong sokhomna, Pu Thanggen Haokip, ME Chairman, ama phatchaina taona ana nei ding ahin, tuin ahoulim nom ho dingin phat abanban na hung te. Jesu pha, imu thei in Pathen thangvahna pe hite. Hiva hi thusei dinga jong kaipon ahinla kipa thu kasei nom e. Tupa Lenkho hi, tuna hi chanu pha itobang nanei a, Pathen vahchoi lasa thei dinga chanu nanei jeh hin, nachunga kipa thu kasei nahi. Insunga dinga, sopite ho, chate ho dinga, kaboipi nom pen chu, Lenkho le Tongmang ahi. Ahinla, tuni nikho kave na le, Lenkho hi Pathen lungsetna lentah changin, chanu itobang nanei a, vannoi phasah khat dinga, vahchoi lasa dinga, ogin thonga muntina, jaho ding jouse hin, anu kihol le lang apa kihol le, Lenkho chang kiti ding ahi. Nang hi akisai ong thei nai tapon. Don phalou don thei ding nai tapon. Neh phalou na dinga jong kilom nai tapon. Nachate itobang bang abol doh hi. Tupa nang jong tun phatechan kigel hoise lang. Pakai min penin, Pathen min penin, chonda chun ti hi ahin. Tuna nangin, nanei nagou tua doh hi jong chun, nasopinu le, nasopinu in neipun. Thilpha nabolpi ho jouse hi, koima dinga bol ahipon, nang dinga bol ahibouve, apa hung kihol phat le, nang hi ding ahin, anu hung kihol phat le, anu chu hung kihol doh thotho ding ahi. Hiche jouse hi kave na le, miho hin phatechan, anu lamte ho, aute ho, aulente ho loi chun kaseina ngai hen lang le, tunai kikim kei hon ding ahi. Akikim thei louna hi ipi jeh ham nati le, eiho men kinate, men kiseite jeh uva hi, hichai themcha khat in akipel ahi. Hiche masanga dinga chu kin, ache dan ding chu phatecha themcha khat chu aute ho koma chu kana sei ahile, ivan jong kipel chet mai. Tuna hi chan ding kha hi. Ahinla Pathen lungsetna lentah changin, Lenkho hi tua petsa, phatechan, lungmong selin Pathen a nalung ngap pen in lang hila chun, nanu hi kei sopi lah a, numei lah a, ani channa ahi. Nanu hi lunggimsah ahin. Na u teni jong lunggimsah ahin. Na u jite ho jong lunggimsah ahin. Lungmong selin kipah in um in lang hitan ti hi tuna chomcha kan seinom chu chu tante, ka kipah e. Kipa umin, kisuto. Amasa hitabang phat pha ipa, Pathen kathangvah in, aban le, tunia hung kikhom lah a, guest ho hen lang, VIP ho hen lang, ahilouleh pastor ho hen lang, mipi ho hijongle, nabonchauvin kajana salam kahin pe kit e. Kei hi, Gwaltabi a, Hands of God Higher Secondary School, headmistress nu kahi in, school neipa hi hung thei talou jeh a chu keiin kan lah ding hitan, Chingpi hi, kei, ka staff khat ahi jeh chun, ka kipah uvin, hung lou di chu ahi thei pon, aman jong nasatah in tep jeh chun keiho jong kipah tah in kahung uvin, kakipapi soh kei uvin. Aban teng le school a function ho ahilou le thil khat kaum uva jong le ama hi a-o jong angai in, hijeh chun special number kape jing uvin, kineppi um tah khat ahilou le multi talent tah khat ahin, oja ahi seh seh jong hilouvin, singer ahilou le lasa them tah khat jong ahin, a-o jong angai in, nem jong anem in, akah le kaga gel jeh ahile, Miss nang vang navangpha e, najite jong, najipa jong vangpha ding ahi, na-o anem in, kei o hi mi toh kinahna ding ho hi, nangho vang hi najipa na convince jo ding ahi kati jeh in. Chujeh chun tunia gollhang hung jouse, Chingpi hi aji nei nai poi, ti chu kahin seidoh ahin, ama tabang kitoto hi mi vangpha nahiuve, ti chu kasei nom in, aban teng le keihon jong houlim aban ban in hung chal in, hijeh chun tampi jong hin seidang katin, keihon jong ama khonunga ipi ham, khonunga ahung vangphatna ti sanga hoijo le phajo ahin bol a, minthang tah khat le hetthei tah khat ahung hi ding deisahna jal in, kei le kaloi hon jong oja langa pat in kipa thilpeh themkhat kape nom uvin, chujeh chun kaloinu hung intin, pon ve chu hin vepeh in lang. Aban le memento khat jong kahin simpeh uvin, hin sim lhang kate. Memento presented to Vanneiching alias Chingpi Touthang for releasing Thadou Kuki Gospel Visual Album, Vahchoi Tange Keiman. We congratulate you and appreciate you for your great talent and contributions in the field of music. May God bless you in the days to come and fulfill all your endeavors. From HFGRS staff. Nang kikap du ha. One, two, three. One, two. Sing hi bo. One, two. Pon ve jong pon ve la aman tampen kahin silpeh u ahi ti chu kasei nom in tin, keiho phat chan chu hin tin, seikhel seival bolkhel um a le kingaidam un tin, keiho phat chan chu tante. Kahung nervous thim kiko in. Kan sian bang hi. Kei hi tuisun langa kona kahung ahi na. Chingpi a dinga hi apute ti ding ahitai. Behind the scene history chu kisei da jing jongle het ding u ahi na. Hijongle, nikhat ni kanu toh kana um uvin in a, Chingpi ani ahin, chule koi ti de nang pi chu. Kapi toh hung in. Card hi hung pe uvin ahile. Kagel a ahile chun keiho chan dinga chu thupi kasah val na. Hitabanga Chingpi in, ani le kapi ahin sol chu Chingpi thusah hi ding katahsan chu. Chule hitabanga Chingpi in akondohna ho, akondohna pute heimil lou hila aum pa hi loupi kasa in na. Mihem kiti chu ikondohna heimil kiti chu kasei khel lou a le gancha tabang ahi tina kasei khel lou ding ahi. Hia chu ikondohna ihet pa hi thil loupi ahi in ahi. Ihung kondoh nau Pathen ahi. Hiche jong chu isuhmil lou diu ahi. Chingpi jal in Pathen kathangvah in. Kakipah mama jing in tuni jingkah hi, kahung kigot u hi keiho hi. Kahung ding kon chun kasei in kanu, ka inkote koma. Kin a hin hiti hin ipotdoh kha hi ve kati u chu. Amun mun a, amun a kakigot jing u na. Auto a iche u hi kati. Mi chu car hi chu keiho auto. Auto a kitol diu hi che diu hi kati. Kahung kikai suh uvin kham kham cha chun. Chingpi kipa vetsahna. Chu apu ten jong hiche program a kahung lhahpi u ahin chule. Ka u Holmang ti di dan tin, ka u Mang, houlim kangai jin ahile. Ahin dan pau hi kaven ahile, a family movement ahile, vale environment hi kaven ahile. Kamudoh khat chu ipi ham tia le, min Pathen ahetna le ngailutna anei ji. Na. Min Pathen ahetna le ngailutna anei jin, ngailutna anei a le, imacha ahithei mo, ahimo umpoi ti kamudoh ahi. Na, Chingpi in, ani le agang henu le hepa jong ti chu, loupi hi chu. Na, ani le agang henu le hepa jong ati, anu le pa jong um ahi. Ahin hiche family atmosphere hi healthy family ti khat hi kamudoh ahi jeh a. Hiche chu healthy family chu hoiya hung kon ham tia le Pathen a kona hung kon ahi. Ani le agang in Pathen ahet ji hin tin. Ani ahin chule api, kapi, ahung ni hen jong chu ka kihoulim uvin ahile. Nangni in hitabanga naboipi tabanga hi kon nang boipi jou dem tia gasei jep u ahi na. Hijongle ani le agang ahin hitabanga kingailutna Pathen jal a kingailutna pau hi thi chan geiya dingin hinpiu hite, chepiu hite ti jong chu iga kitilkhou nom u ahi e. Chuchu hin tin tuni in ja umtah amasa chun sei ding dan ahin. Hijongle achaina lam hin sei inge kati. Ja umtah khotol haosapu ahin, ka u Letsei ahin, chule Minister a ipanpiu Reverend, ka u ahin, chule KNT Chairman, Evangelist Hemlun Haokip, kapa ahin. Nathusei chun kalungthim atongkha mama jengin, taona Pathen number one tia naphah chun nasatah in kalungthim atongkha in, nang jal in Pathen kathangvah in, program anom chu me ti jong chu, tunia VIP ho ahin chule guest ho, kajanau, salam kahin bolna jong hin tin. Kahung kilo thim in, Chingpi hi anu neo ti di dan tin, nu lam nu ni nang pun an, ponve an vepi in. Tua hi keiho hin thupi tah hi ponve khat kan put tho hi. Kan put uva tunia hi chulai vepi ding katiu hi na. Adang jong chu hi. Chule anu neo, thithem in jong, ipi ham, thilpeh neo anei hile kilom in, thilpeh nung khat anei hile kilom in tun. Kanu hung pon in tin, api jong pon in tin. Chule, insunga thil, ipi ham, thilpeh nei nung ho chu hung doh in tin. Hin, Chingpi langa hung dingdoh in tin na. Chingpi hin vepi in tin, an vepi jou jou le, keiho insung mi sese ti ta, apute ti tang kati, na. Kahung kim kei u hi, na vangpha hi, program, midang program ahi ta kakim kha lou hi. Nang program a kahung kim u hi. Gine hung pon in tin, Gogo jong pon in tin, Mimi jong pon in tin, lim ikilah diu hi. Lim ikilah diu. Anu neo tete mi pi api nom ke pon. Ikhat, naote ho chu nang pon in. Kin jong lim kilah diu hi. Envelope ma kithung hoi lhom e ti ji va. Envelope ma thung lou bia cha donna dinga dangka 500 kan pe de o, Chingpi. Chilanga hung pon lim kilah din, chu keiho phat a chaina hung te. Joa na phondoh ma bang uvin special number Golhang Thangkhanlen Haokip, aman, phat achaina ding hitan che hina. Aman Pathen vahchoi la asah chai chai le Pa Thanggen Haokip, ME chairman, aman, an kongso khomna ding le phat jouse khomkhana taona anei le tuni program u achaina ding hitan tin, ijo lam teng le, an kongso khomna um ding hijeh chun sopi u le nao boncha keiva ineh khom soh kei diuvin insung mite thalhengin kan sei kit in ahi. Ahi ka kipapi pan hitan, ajeh chu kahet khel lou le tu khang tu stage a dinga hi, hilanga dinga, hilang lhanga dinga nungah ama bou hi, Pathen la album hin semdoh hi kahetna masat pen ama bou hi ding katahsan in, min jong atup jing, pasal in ban amo jo lou nungah khat in ajo chu kei jong kapahcha mama jing in, Pathen in phatthei boh jing in tin, malama, chule, kiphalamna thu kati chule, injo a, in neite jong kiphalam in, kipa thilpeh hin peh uva chun, kiphalam dan chu, keiho joh kakile phatlam hi ipi jeh ham itile, hitia keiho joh hin kipa thilpeh joh hi kahin choi diu hilai hi, Pathen anga kipa thu isei ding joh u hin keiho joh kalhin lal u ahin, imacha kahin choi jou pouvin, ngaidam kahin thum kit uvin, Pathen vahchoi la, thim hiu jong le ngaitai sah khom uva Pathen ivahchoi khom u hi keihon kakipana u vetsahna ahi tin, jong chu kahin seidoh nom uve. Pathen in amalam hinkho apui jing in tin, Pathen vahchoi khomna dingin, Thilphan kale chim poi ti la hi Pathen vahchoina dingin hin sa inge. Hello. Nalui khankho kanung ven a, kaphat chesa kanung gel chun, hibang phatthei kachan naho hi. Kei a dingin lom kasa poi, kahina ho nahesoh e Pakai. Ima hilou neocha a kon in neidom sang e. Genthei lon hi nopnin akang, naphattheina mitlhi tuivang, anou jingin lamhil tun apang. Musit eichang lengol cheng jong, ngailut mit in kaven kamui Pakai. Nangma min a thilpha bol jing dia lemsang kahi, kipana lungthim kalom, kahil them louve. Kachan ho hi nalung oi nge, lhasam keiya dia nagong. Leilam phatthei kachan ho hi, thilphan kale chim poi. Lungthim kalom jita. Genthei te din hun lhang ingting, nacha hina sulang inge, nunlui khankho milsa jing tange. Kinepna bei a um te din, kinepna din, ba bang ma jing nange. Ima hilou leivui a kon dom sang jing nahi, kipana lungthim kalom, kahil them louve. Kachan ho hi kalung oi nge, lhasam keiya dia nagong. Leilam phatthei kachan ho hi, thilphan kale chim poi. Lungthim kalom jita, leilam phatthei kachan ho hi, thilphan kale chim poi. Lungthim kalom jita. Pathen thangvah in tahen, kakipah e. Phat man tamtah, thangka sana so thei te. Vai lama kipat in kona nanga katamna te ho. Nei sanpeh jal uvin kaphat te ho. Lom tah lhoi tah sai thei a kaum jeh uvin kakipah in sangtah in kahin thangvah e. Kakimansahna sunga hitia mi mina seisil, sahval, bol chu um male. Nangman, nahin ngaidam ding jong kahung tao kit in ahi. Kabol khah jouse chunga, nangma thah ven Pathen in jong lang. Nangma loupina hang, Pathen jong katao in ahi. Hepa, chule tu, khen nung teng le, tahsa mihem kahi uvin. Ani hi, in hitia kon in ngailut an tung an sem u. Hiche jong hi. Kakipah uvin. Amaho chunga kipa thu chu amaho jal in nangma kahin thangvah u ahi. Ani ding ho jouse chunga phatthei boh a, thilou te nin suhtheng peh uva. Tahsa lhagao a nalhaldoh nai thei ding kahung tao kit in ahi. Neh jou teng le mihem kahi, mun chom mun chom a hung khom kahi jeh uvin. Hepa. In lam jon ding jong aum in chon nangman. Alhun kahsea lam kap ti ka buina um le la. Ahin alhun thei cheh na ding nangman panpi ding katao in ahi. Chule dalha ding chu, khosung mite nangman phatthei bohna. Tu sang hoijo phajo hitabang vang bohna. Tahsa lhagao a jong kanei uva, nangma loupina hi. Kathang, kasei a jing theina ding nangman khosung mite phatthei boh ding katao in ahi. Tia, tuna kaphat chan nunga, nanga kipa thusei le mailam a dinga kataona teho. Moltah jong nangma jahjah na phatthei bohpi dinga, hichanga chu santheng tah jeh a chu nung kakalsahna kahung tao in ahi.